Mapanak iti ospital. Kasano, no, ada makasapol kan ka dito opisina. Siya klat kan timapan. Agkuyog tayon. Kaya't ko ama mo ano anya talaga tinapasama ka ni Bernadette. Saan mo una apartakan ti magna? Apagan numatnaga kiti agdaan. Dara sa inyo. Basta una ka pa nagtibayok. Tiyak kaya't nga dada ka sa mapasama kiti anak ko. Sige mama, lumugan kayo. Tarangam ko matagmanehor sa ano. Amagan numadisgrasya tapay. Panipon ni istorya ni Laura ti kinalikuting ni Brian. Pampanunod at madlatan. Noan niya manan na kinaluko tinaramid na. Nagbaligin ti anak ko iti harapahap na. Bakngangan. Ngamda ito'y kaditi kasukat na. Idinto ngagpadamat anasingpet na kiti agasawa. Payakas jay. Ti apukok. No at dadala ko may tidenak. Makatulong ako maamang tubay iti apukok iti naimbag at kababalin. Ang nagkakano amawagan ni Leonardo Maurin. Dada kini Rosano di ospital. Apay kanudan? Inyawag ti maestra ti anak yo. Anawanan po at kabayatan. Panakayayam na kadagiti ka eskwilan. Ay, nagkapudutan man nga dan. Kan apay namin na makayayayam. Kanamumat ni Rosano asan ang mabalin na mabandog ni Bernadette. Sarga ka ti amadanagan? Mapana ka di ospital. Inwarda madla dagos. Agturong ako ni Yay. Inawagan ka ba? Ay, madanakan kayo launay. Agawid akmatan. Makipagtulnog aklaan kini Marjorie di airport. Sinapak ti rin mo iti opisina tapno may pasyar kayo, Auntie Wilma. Kanayon lang na nakapupok kayo iti balay. Si kakit dimot. Pasiglangan at trabaho ti pampanunutam. Ipasyar mo kumamot ni Brian. Ay, Auntie Wilma. Mapayakan latalim mi day kamatan. Kanayon may pagsarsaritan ka ni Robert ni Brian. Inaramid mi matamin nakabaulan mi amang bagbagakan ko, ana. Ay na, siyak ti makaimatang adiyo binaybay anti anak nyo. Responsable kayo anak-anak. Awan ko man ti problema, Auntie Wilma. Kontento ako ni tibiyag ko. Si Kaman. Di ba tampay lang nga panunutan day ta? Uray si ka. Kasapulam mo ti agaliwaksay ka anak ka. Di ka man ito nagsubli di opisina, Rosano. Kinitak ni Bernadette ti kwarto na. Nasimbang titurog na. Inton malpaslangin ti pangal daw ngagsubli ka di opisina. Anya talaga tinapasama kan ko na. May kaway ti pudot. Kan sana mabalin ngagbannog. Saan mo ka di anadlaw analusyaw ti langana? Numadipay ti kasasaad na. Pinagtalin na idyo kumay di ospital. Di tayo magariing. Si Kaadagos ti sinapol na. Ay, Rosano, anya ka di mananda itoy. Saan ka kumangagungat iti daytong ibaga? Kasapulan na ka ti anak ta. Naimbagpay ni Bernadette. Tamarik na no kasano ti kinapatid mo kan kuana. Ngam siya nga asawa. Ay, patpat ka na ka di? Maureen, no di mo marik na ti panagayat ko kin ka. Saan na siya tayan ti problema? No di kat sika. Aniya? Kung ako nagkuyog kayo kini Rosano Remuar, ada kayo gayam sa kwarto ni Bernadette. Inton madamdama amapanak iti opisina, Maureen. Ay na, nakaragragsak ni Bernadette kabayatan ti panangal daw tayo itay. Man-manong ngamin amakasango na ka. Ngam sayang ti may sangal daw panaglangan na iti pagadalan. Dakal deta apakaatiwan na kadag ti kaklase nan. Kasaritak inton makariing. Taliklikan na ti mabanno.
Adaga nga istorya na kanya kitay. Masansan gayam ang makipangan iti balay ti kaeskwelaan na. Kat imasit na kano ti aksida iti napan. Naklaatak iti daytaan na istoryana. Iso nga inungtak ti yaya na. Ti mo, ipawil ti doktor na nga aksida kadag iti natin nga agsawang. Gapo iti sakit na. Italaang mat anaawanan iti puot. Nakasalsalon at ni Bernadette. Naragsak ang makiayayam iti aso ken pusa. Ay, day tapay ti masapul aliklikat na mami. Kan saan ang mabalin nga agsida iti natang. Nay, nakariingan ni Bernadette. Umisisem amang kitkita kadata. Kaya't na nagpaarakot kan ka. Ay, nalailo ti anak ko. Kasla ka na yun na maililiw kanya. Orenton bigat ko man ang sumarikit ipagadalan, mama. Apay ang pinalubusan niyo ti anak ko. Agsangit mo at adi sumrakit ipagadalan. Sayang ka na ti masursuro na itangal daw. Ang mga saan na paya kabailan. Napigsa ka noon. No ginuyod na pa ni Maureen na napanitiban nyo. Kasta unay aragsak ti apuko takadwaan ni mami na. Kanayon ko mga dapanawan ni Maureen iti anak ni. Madlaw ko akailiw launay ni Bernadette ti panang lailo ken kuana ni Maureen. Saan ka di pa'y nga imay na balayan? Saan pa'y mal? Adak may baga ken kuana. Ang Orenton rabiin na kasaritak. Awagak to. Ayaw yan yung sakit iti restaurant iti hotel, Dad. Wano, adda kinatulag yung kasi narak yun ito eh. Juan, itay pa yung urulayak na ator ni De La Cruz. Ngamawan mo ten. Amangan no napanmanan na kimadyong. O, di urit ang kita kayo matitikasino, hinton madamdama. Sa bali mang kiti ti malagip ko, Maureen. Kumusta ang ti apo ko? Nasayatan, kasla nagpamparlaang mat. Impilit ng Disimbra kiti pagadalan. Ubing bay ti anak yo. Nga manakaman. Amunan ng ipatag ti adar. Libro lat kasangsangon na no da ije balay, Dad. Uray no nakalukat ti telebisyon, libro lat ta ti sangsangon na. Sa anak ko na yung inom iti nasangar dati. Ngam no kurso na tayo iti uminom, di sige. Saan kumari ti balayo ti pagsaritaan tarusano? Kababain, na makita na ta ni Bernadette nga gininom. Simre ka iti kwarto na itay makapangrabi kami. Agsusurat manen, kan agbasbasa ka nagti libro na. Hasta ka di. Ada ka ti napinta sa damag Rosano. Nagbaliw manen ti panunot ti boss ni Archie. Diyak pa baga ka ni mama na ito eh. Agpungtot lakit din umamuan na. Kasla pangnamnamaan na kayo matlang na diya nga Archie nga mawan Serbina. Saan mo't nga tati ko nak? Ngam, ada sa balya pang panunuta ka project. Aday maigi opisina. Kat aday laklako na iti-igit ti baybay. Oh, beach resort. Mayat ang negosyo, Rosano. Mailiwak mo tan ang makisarsarita kan ka, Manong. So nga inawagan ka. Good. Kumusta, ti apo ko ta? Nasimpot dito'y balay. Ang amnod ay di pagadalan. Ay na, Manong. Sapay la kumanta saan ang maulitin day dinaudi a panangdangran na iti kaadalan na. Okay kita tiladawan ni Brian ngayon patulod di ni Laura. Nga naman, tinasingbat. Ada nadlaw ko karagiti mata. Anya day da, Manong. Para kita kam kamata damat ken ni Laura. Kasla Pilipino lat tatilangan na. Madlaw lang nga Amerikano tanatayag kan na po daw. Ada jak magustuhan karagiti mata ni Brian. Kasla na uyong. Ado nga rutiag ko na anauyong ni Brian, Manong. Ay na, saan ang makatagtapal? Pagamamlaangan ta kumabil.
Apay adi mo imbaga at dagos, Rosano. Iabalayan pa'y laang kinakaamwag. Makagura kiti dayjay nga Archie. Pagtungtong palang itibilin ti boss na, mama. Agure tayo lang. Kan may sa, saan kayo kadipa ang mapnek iti kinarang ay ti hotel? Minilyon ti mapaspastrek. Kumita ka laangan iti sabali a broker. Bayamon dayjay nga Archie. Sumangpet inton na minsan nga aldaw. Saan nyo kumaapakitaan iti saan anasayaan? Saan mo nga iparparang tama nga nujak makatapal? Muna kon, Rosano. Dito'y apaset, ti baybay, ti kunguna, mga ilakla ko na. Damat sumagmo man na beach resort dito, Rosano. Oh, makitkitam ka di dajay a resort hotel. Itinaudi ayo umay ko rito ya. Awan pa dayjay a hotel. Sa nagagang ya resort hotel dajay. Ada kasino day ta hotel. Day ta ti may sa day daywan dagiti turista. Nakapan kayo kadiditan? Insungsong nak ni Atty. De la Cruz di namin sana. Ado ti amuda ya sugador. Saan na nga tangamon di pangipanan na ti kwartana dati? Nalibtag nga abogado, Rosano. Ngam napatpatagmat keng kuana ti bisyo na. Pagpag na tayo man pa dati. Nadakamat kon ka ni mami na ito eh. Ngam baliwan minto ti agsarit. Dyan lugar ana pananda Rosano kan daddy, mami. Naminsana nangagkuti pa nagsarsarita da ka ni Atty. De la Cruz. Masansandan sa ijay. Dada ka no kasino iti may sa hotel ijay. Talagan sa adi maikat ni dadim day ta abisyo na. Haidi si mangkot ni Marjorie. Napan kami ijay? Napigsagayang magsugal ni Marjorie. Nga may dinaabak, tinawis na ka nagbartek ti bar iti hotel. Napigsan sakit di dayjay a resort hotel. Kat numatuloy agatangan ni Rosano ti ilaklako da kenkwana. Ang mga numarigatan ang makikumpetensya. Ay, kasta lang tinegosyo, mami. Gasang-gasat. Depende iti diskarte. Oh, Auntie Wilma, kumusta kayon? Saan ka di pa si Mayati marikrik na yo? Nakapsutak pala eh. Nasaysaya at salangan na ipanda kayo iti ospital. Nagtumara kon iti agas. No saan pa lang alumag antirik na yo inton bigat? I-ospital da kay ton. Ungayam ni Brian. Napansinabol ni Robert, Auntie. Pimanaw matlaang itay na doktalan na nga awan pa iti anak mi. Diyak ko na masikaso. Takas di mati kasasaad ko. Ubing pa ni Brian ng balugan. Ipapaayan mi matiti panawan. Nga kaslakit din agrib-rebelde. Naimbagkit tinta nakasang. Pagkat ako dito balay sakbay ngayong bayak habang na. Narigat tiyag sakit. Ay, kat ni Wilma. Naimbagan nga tan. Pina-hospital ka numot ni Laura. Ne, titilit mo. Hello. Tatang, nabuyak iti telebisyon nga da kano bagyo dita. Napigsa ti Tudo. Ada kakuyog na napigsa nga angin. Eh, sapay ko mata saan nga agbayag dahiti abagyo. Agan-anad kayo kumalang, Tatang. Saan kayo arumrumwar no kumaro ti panawan? Wen. Kumusta ni Auntie Wilma? At dan itinasayata ka sa saan, Tatang. Saan kayo madanagan kenkwana? Kasta ka di. Ay, nasayat ang arod. Tapig sa tituto kanangin. Dandanin tiyakon maiturong ti kotse.
Kailan ti danom iti kalsada. Ang mga noori ti sangot ti pagadalan. Ngamnas kan asukunak ni Bernadette. Sana mabaling na dadaka sa mapasamak iti anak ko. Ni Maureen. Hello? Adak, di balay ti may sa abarkadak. Ang mga nasaan nakapag-aawit, ka nagpigsa ti tudo. Mapanak iti pagadalan. Sukunak ni Bernadette. Isulaan, kinapatagkan ka. Diyak makapagbayag ang magkisaritakin ka. Marigatanak amang iturong iti manibela. Amang ano niya pa iti mapasama kanya. Ni Brian dahil umawawag. Saan nga ta nasarakan ni Robert? Hello, Brian. Mami, Nagkita kayo ka din ka ni Dadim? saan mami? Ada kiti kustudya dagiti polis. Anya, apay! Kinamatdak dagiti polis iti freeway. Overspeeding kano ti violation ko. Dandanipay na dong parko ti kinalumbak. Anya, kamutan aya, Brian. Kasanon no na disgrasya ka. Nagadupay lang ti bagbagayo. Anya baybayan na. Ipalubos yo, amabalo na. Anak, No baybayan na amabalon. Makinagaw iti paltog ka dagiti polis. Tauray mataya kon. anya matan aya day tanga ibagbagam. Sige, itamat lang, umaya kon. Bye. Ay, urayak lang sidto ka riti day chay anay baga ni Brian. Makipinaltog ka no kadagiti pa nakabag iti lintag. Ay, apayan akastoy tinagtungpalan ti anak ko. Ay, ni Robert, awagak tagkuyog kami amang sukon ka ni Brian iti istasyon ti pulisya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung naglagid din no baybay anda kon mami. Talaga nga ipaypaysok ti makiinagaw ka dagiti polis iti paltog. Tauray mataya kon. Brian, di mo ko maulitan ngay balikas dayta. Pat-pat ganda ka unay ka ni Dadim. Saan da ka mabali na baybayan? Kasta man ti kunak. Amo yun no asino dagiti gistayan anak ka din nung parko. Dagiti kamang tigang anak kalablan may kadagiti barkada kidi. Anya, kasanon no na isagmak ka? Diyak mabutan. Uray pinatayan ano isusikayat na. Saan anak ko? Di mo ko maibaga dayta. Saan ka ka di amasyan kanya? Daddy, simangpot kayong gaya man. Agtugaw kayo ti sopa, taikatag ti sapatos nyo. Libro man na itasang-sang mo ma. Kan, apay ati tsiriyatikan ka nan. Itamat lang, Daddy. Nalipatan man ang tisang kay bagak. Liklikam ti tsirya. Okay, Dad. Diyak ituloy na kanan. Nigaya, Mami. Saan kayo kadya nagkuyog? Nagmalamadyak na kita. Ado ti nakakumikuma kitang aldaw. Kinakuyog naman nga tandag iti barkada na. Napatpatag da pa yan nga may tisyak. Kala talimmiday ti langam. Madadal ti pintas mo no kasta. Napintasak lata. Kad naragsakak. Gapot na mariknak, apat-pat ganda, Daddy. Kabaudyanan na natong palmatlangan tinabayagan nga rapap mo, abalayan. Kalbasa na napatakder ti shopping mall. Madaman ti pan nakadipilap ti subdivision. Saan lang aday tabalayaan? Sumarsaro nun ti mapatakder a kondominium. Narangay launa yun ti San Cristobal. Gapo kadagiti pastek negosyo. Iti saan amabayag? Agbalintun a syudad ti San Cristobal. Narangay a syudad. Ti negosyo iti a department store kan hardware. Adda ni ti mall.
Adupay, dagiti may patakder a negosyo abalayan. Isu nga ituloy mo laeng ti agsapul iti daga a mabalin tayo agatangen. Paya siriring ka pala ang Rosano. Anya tararamidan dito salas. Doa kami lang ka ni Bernadette na nagsango. Tanagkita da ka ni Daddy Ijemol. Sinapol na ka ti anak mo. Balasangan ti anak mo. Saanan nga ubing. Anak ta, Maureen. Anya ka di man ang tikayat mo parwaran? Tangiwat mo. Ang mga no siriring pala ni Bernadette kat mangag na ka. Sige! Ipariknam kanya ka napatagunay ka ni Bernadette. Sana balikan niya akong nga sawam. Ang dalakit ti anak mo. Ang nakandi ti problema. Dabagan pa ina. Nabayagan, Rosano. Sika ti problema. Maawata? Naladaw kan sakit di anak karinga, Lola. Itay kailangan namigat kami kini Daddy. Ay na, nagpintas lakit din ti apo ko. Sumrek ka din iti pagadalan, Bernadette. Nasa papay. Madamdama pa di classic, Lola. Ngamadan to para may dagiti library. Saan ka may tulnog iti pagadalan nyo, Bernadette? At dapat pagsaritaan may kanilolam. May tulnog kalangan ka ni Kaloy at driver ni Lolam. Wan gayam, Daddy. Tsak napuutan kisangpot ni Mami. Narabyan ka no nag-shopping. Matmaturog ka hindi makasangpat. Okay, Dan. Mapanak nga ro, Dan. Sige. Nagsubang kayo manin kini Maureen idirabi irosan. Naimbag, nasaan na kayo anangngag ni Bernadette? Awan mat katitida ka si timbagak, Mama. Bayamlatan ni Maureen. Pagingay ta. Ni Maureen pa lang ti kan kanulungan nyo. Ni Bernadette kagapuna ngay karkarigata nga aturan nagiti bidtot ni Maureen. Gapu tamarik nana. Nga awan pare patag ti inana kinkwana. Jakla kumakayat nga ibaga kada kayo tinapasamak ka ni Brian. Tamay ramraman kayo lang nga mariribukan. Tanda ni Gaya man nabalo. Saan mo't kit di nga ipalubos ni Robert? Ngam dumapanoy-nuyan ni Brian. Dakdakas ti bunga na. Amoy matanti kinaanos ti asawak. Ar-aramidan namin nakabailan na. Tapno may lintag na pay ni Brian. Ngam kasanun no na disgrasya. Karkaro ko mamanen no na isagmak kadagiti ko na maga. Tatang, saanan aday tati pagsaritaan tayo. Aday bagak kada kayo. Aday empleyado ni Robert na kadaran tayo. Imanugot ni Norman nga agawid dita lugar tayo. Tapno imatunan na ti may patakder ang negosyo mi dita. Anya ang negosyo. Nakadanon san dita dagiti negosyo a call center. Agawid ni Norman iti mabiit. Tapno agsapol iti daga pagpatakderan iti pasdik negosyo. Tsak sa maawatan ti kayat mo sa buwan. Lusumang ba ito dito'y dayta Norman sa ngayon to. Wan tatang, kan jay gayam na ibagak kada kayo idi. Kayat ko ti agpatakder iti balay. Numabalin, dita ko madaga tayo. Adamok alako adaga. Nalawa, masakupan na ti bantay. May mayat pa inukas tatang. Saan nanay baga ni Lora Kanyag. Ngam no agpatakder iti balay da. Kan mangbangon da pa iti negosyo da. Amangan no ada plano da nga agawid iti probinsya. Ang kasanun dagiti negosyo da iti Singapore kan Australia. Ay, adayon tinagteng ti anak ko. Nakabakbak na nga.
banag, akas na di nakapapati ang mapasama. Kita lang ang paiso ti Piangga. Angam, kasukat ngatay tati panagproblema na iti anak da kin ni Robert. Balayan, ni maurin titimsag. Itikot siya timtang. May samat. Maurin, Dad, wawa. Ado gaya man tinagpasabalay di man-develop as subdivision. Wen, Maureen. Sumarsar noon ti kondominyo. Talaga rumangrang IT Salva Group of Companies. Adon samat dagiti stockholders. Talaga nga do. Milyon dagiti shares da. iso anarangay dagiti nagduduma a negosyo ti Salva Group of Companies. Mapana ko maiti may sabar kandang. Malabasak dito eh. Iso, imayak. Kunak no ni Rosano ti mantanon ko. Maragsakan at nagsasango tayo kadamami amang rabii. Umapapalak kinimean na wisan ng amangan ni Jabalayda. Asino ka di tamean, Bernadette? Pada tayo ka di matlabak na, dagiti dadakkel na? Gagangan lang ti panagbiag na. Ngam naragsak dangag sa sango amangan asa nga pamilya. Uray nating lang ti si Dainda. Ka, makisidsida ka at tinapda? Naimpag na may rusok mo. Mami, Bernadette, laglagi pang kumaamapili lang nagtitaraon na masapol ngay paunod mo. Amin anak ng nagsabong kat sana mabalintin ka. makaumamat ngamin no pasig akarni, Daddy. Makamukay nagsarita nga agama. Nagpasa kon. Danggan na kumaanak. Para matlangin ti pagimbagam na ito. Ni Mami. Anya nga tati ibaga na kanya. Hello, Mami. Sikat ipagsarsaritaan mi ka ni Dadim. Kaya't nadamagan no at takamat lang ang paiso di tapagadalan nyo. Uwan, Mami. Kalkal pasti klase mi. Madamdama pa iti sa maruno. Anya nga rod aramidam. Agmirmiriam daak. Sige nga rudan. Agan-anad ka kan agsingsingpat ka. Sige, Mami. Bye. No amula ko man ni Mami. Nga awanak iti pagadalan. Kaduwak dagiti barkadak. Amang padpadaan ka dagiti kalaban mi agam. Kapag kaday jay agam. Dandaniak na balod kat masapul ang makabalsak. Nasingagsamot ti panagsursurat mo, anak. Apay ngamin adito'y salas ti pag-aaramid amit ti assignment mo. Adang amin nalagip ko, Daddy. Ni Mami, Nagkuyog dan sa kanilolam. Nangin ko ngamin ngagsarsarita da itay. nalagip ko ngamin ti panang tagibasit ni Mami kinimean anasingat agayem ko. Kaputan ako rapay dalaan. Tagaro na ita amayan. Anya nga minan a lugar day jay. Nalipatak matan, Daddy. Ngam, namin adu matan na napanak jay. Pasaray kadwami ni Eman no kwa. Asino matda nga eman. At dan sa matagar-aram kan. Ni Daddy man, sutsutilan na. Nagseryoso pa'y. At karoba ti barangay damian kan Eman. Inauna ni Eman, iti talwatawan. Nagsardeng anagadal. Tanakurapay da kanulaang. Masirib ni Eman, Daddy. Nasingpat pa'y. Kalkal pa sa nagsarita da Robert kini Norman tatang.
Nakadanon iti airport iti Manilan. Agpasyar kanupay laang sakbay nga agpa-probinsya. Pagtarusan na nga ron. Nakababain samot na pasang bayan dito yung nanumuha pa na ito yun. Nakabook ka nun iti Salva Hotel, tatang. Iti hotel, nagiti na ulpit. Abak na. Bayan nyo, tatang. Sakbay ang nagluwas ni Norman. Impatuldok no kasano ang matuntunan na ti balay tayo. Sarungkaran na kay to. Kat agpatulong lakit ding agbiro kiti gatangan na daga. Nagisagana aklat ang arod iti pang sangailigin ko na. Inak tumakit tsinda. Anya ka di iti magustuhan na asidaen. Makaambo kayo latan, tatang. Saan ba't nga agpilpili day jay? Magustuhan na tinatang. Ang nasaya at ang arod kasta. Uray taadda ni Eman akatulungak. Ha? Sino nga eman, tatang? Apuko nila kay Gabo di Tadaya. Nagsardeng idi anagadal. Naadudang agkakapsat. Nakisarita ang makipagnaad kanya. Kan tumulong iti talo. Apay nga ron asan nyo na ibagadagos kanyak dayta. Nang ipaw itak kuma iti gastusan na iti binulan. Ay na, nagsaya at kan anak ko. Maragsakan lagi din Eman, numamuan na rita. Nakurapay ti panagbiag tayo idi, tatang. Ambok ti patag ti adal. Iso atulungak ni Eman. Gonggona na iti panangkadkadwa na kada kayo. Kagapgapo kijay hotel abalayan. Pulipog. At dakano dagiti nag-check-in ang naggapo iti abroad. Panawin man kami ng ti panagbabakasyon na balayan. Iti sana mabayag. Agsiran ti klase. Isumutla nga nakapaspas ni Bernadette iti panag-aadal na. Sagsaganaan na siguro ti panag-examen da. Awan gayam. Yak masang ti bang sarong karita po ko ta. Umayak to man numalam no Domingo. Inakijay mo labalayan. Adda ka numangabang kadagiti bakante a pwesto ijay. Sige. Nalawa ti mall. Kanayon nga dulat ta ti tao. No naladla dawak ladim tengawanan pagtugawak. Nagadwa customer. Panakabalay ko dito ay tamagustuak na giti putahe. Nadadim tenga customer. Agtal-talang kayaw. Kas laglang-lang nga matagang kanad. Sinyasa makilamisan kanyak no kayat na. Dada, nagturungan dito eh. Kung nagtumata ni Bernadette nalabsakit hay. Awan matantay kadwa na lalaki. Nailasin na laki titi kotsek. Ang tita, umayan dito eh. Mami? Da kayo nga agpaiso. Awan ka din di papanan nyo? Awanan di ado sa lutsod. Lumugan kan. Nalabsan ka itay. Iso asinubli ka. Asino di kasarsaritam alalaki itay? Agri ka nga lumugan. Manin. Ni Eman day jay, mami. Kaadalang. Kaadalang? Wano agar-aram kan ka. Wano? Kaayan-ayat mo pa ikat ngatan. Ibagam tipod no? Mamati kayo kumakanyag. Agayam kami lang kan ni Eman. Diyak kayat ti mall ulbudan, Bernadette. Mami! Saan nyo na mapagkasandag maniho? Dandan ito yung disgrasya. Angat pagigisamdang ha? Inuwagan kita dang nga, mami. Ha? Dikit din. Awan man napulos ang delikadesang Bernadette. Saan ka din din? Ang mga no simurot ka ni tiday di alalaki kat no sa dinuladitan di papapanan nyo. Kasta ka di kinababati pa nagkita yung kanyag. Lumuna tayo dadan nagsangit. Makasangpot talaan nga di balay ha. Diyak makatapira dito pang tot ko.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagkuyog kayo matasimbangpet kini Bernadette, Maureen. Nek, apay analabaga dagiti matam, Bernadette. Nagsangsangit ka kadi. Lola, madamdaman to niya agsarita tayo. Bernadette! Saan ta pa nalpas sa nagsarita? Bernadette! Oh, tiyawan ng dain? Maureen. Apay, agsangsangit ni Bernadette. Idinto ang makapungtot ka unay. Kasano nga jak makapungtot, Mami? Nakitak ni Bernadette nga nakadua na lalaki. Nadyak nga ta sinubyan, amangan no sa dinon tinapananda. Anya, Sa ita makagura kanyak? Ha! Basol ni Rosano na ito'y. Pinanoy-noyan natin anak me. bayamon Maureen. Siyak tun ti makisarita kini Bernadette. Itay pa'y awagak ni Bernadette. Agre-ring ti cellphone na. Yung sanak matasungsong batan. Nakasangpet nga taan. Kat dagiti libro namanen, ti sinango na. Yak pa'y makapanaw diti opisina. Taado tiya si kaswat. Daytan tinagdak ka lang nagbiddutan day tagang. Kakadwa, dayto yan tinururay tayo agundaway. Daro! Naira na pa yung imawag ni Mami. Hello, Mami. Nagsapa ka na rin mo, Brian. Sa dino tinapanam? Ni Auntie Wilma tinakadlaw iti iruruar mo. Dito yak luar ang mamigat, Mami. Agsubliak tumat lang itong madamdama. Kadwam ka di manan dagiti barkadam? Anya day jay? Sa dino talaga ti ayan mo, Brian? Di paglatan. Saan ang mabalin ang makaliktik pa lang kada kami dagigay akamang tigang. Nalakan to lang agpambarak kini Mami. Nagsakit tagi diyang himbaga ni Mami kanya. Awan mo tidakas na tipan na kasarasarita ni Emma na. Di puso. Marikata na. Umangas. Nagkuti. Parang kumkum. Bernadette, siyempre kaklatan dito kwartom. Apa yan inaksungsung bata ni tay? Anyat mapas pasama kang ka? Marikata na. Umangas. Sumuro man ang sakit mo. Saan ka kadya nagtumari ti agas mo? Ulit. Puso. Naimbagta na sarapak. Nawalan ni tipuot ti anak ko. Masya na kiti anak ko. At lalakit ni nakapasaktan na. Rinig na nalaki iti panagunget ni Maureen ken Juana Rosano. Apay ko mga agungat ni Maureen ken kuana. Nagsimpan. Jakla kumakayat nga ibaga dayto eh. Nasigurado nga agsubang kayo iti asawa. Ad-ada nga ipapilit na apampanoy-nuyam ni Bernadette. Ituloy yo, mama. Saan unay analawag kanyak ti amin? Ngam tinagawatak. Nakitan sa ni Maureen ni Bernadette ang makisasarita iti dayjay nga eman iti sango ti universidad. Eman? Malagip ko. May isa ka lagi tinasingad na kayam ni Bernadette iti pagadalan na siya. Kat, anya ko matidakas na. Saan aya ang mamirmiraot dayjay nga eman? Mama. Sige. Mabalin yung ti agawin.
Isa akong dimang bantay ka ni Bernadette dito ospital. Anya ay tinagsaritaan niyo iti doktor. Anya at talaga ti kasasaan ni Bernadette. Agsarita kami tupay anay pagmama. Ngam tipod no. Makapadagas iti anak ko ti mapasaktan tirik na na. Sige, makaammo ka nga ro din kini Bernadette. Tsak kabailan tagpuyat. Agsubli aklangan inton bigat. Awagap to ni Maureen inton makasangpot. Kita katilang no dumteng tinimbagagasat. Tujak napan iti restaurant. Jak ko man ang maamudayan Norman. Nabayag gaya man nagtrabaho iti takila kumpanya i Amerika. Katimbaw ti bus na ng Amerikano ngagpatakder iti negosyo da diti San Cristobal. San nga mo darusano kan Leonarda. Kada prospek ko analawa daga iti asidag ti shopping mall. Dakal di kanan siya kadi ay. Amunto ba'y dagi-dagi na? Maureen! Dan, saan pa di palagayan? Nagalisto kayo na naumay ti kasino? Sana ka nagkasino. At na ba tagatawa kinasarita? Apay nga daga ka nabartikan. Saan matuna na Bartek? Ha, makagura ni Bernadette. Oh. Aniya. Anya ti basol ti anak mo. Ano nagsingpad? May sa kayo matdat? Agpapada kayo kada Rosano kada mami amang pampanoy ni Bernadette. Ha, pagkukumplutan dakpay? Makagura ka manan kaniya. Apay nga minaya. Kasano kat di kayo man lagsaludso dadagos. Nakita nga da kasarsarita ni Bernadette alalaki. Langan na ti mamirmiraot. Kasi ti daya Laura. Aging kakadita, di mo pa'y nalipatan da Lora? May sa na kurapay tinangisukatan ni Rosano kanyak daddy. Jak tumalipatan day chay. Aging gat kaano aday talaan ti pampanunutam. O abalayan, rinabrabi imtim mawag. Napatagsagid iti bagam. Sangsangpot ko abalayan. Nagkapuak iti ospital. Tapay manan. Awagap ni Maureen. Ngamsaan na kasungsungpatan. Naawanan iti puot ni Bernadette. So nga intaray mi iti ospital. Aniya. Ada ka didita ni Maureen. Kasarita ko ba? Sige, mabit lang. Maureen, kasarita na ka niya balayan. Apay namin impagayo nga daak dito eh. Apay ka no? Inyo hospital dati anak mo. Hello mami. Apay, ano ni Bernadette? Naglustoy ni Bernadette. Imatake manin ti sakit na. Makapadakas ngamin kenkwana ti mapasakitan. Nabarte kak mami. Inton bigat langan eh nakit ospital. Bye. Pa yung inidip mo ti cellphone mo. Amang ano dapat ipagana kanya? Nakasangpit nga tan na ijay anorman diti San Cristobal. Nairana pa yung iti hotel dagiti nakuspag abak nang tinagtarusan na. Saan damat nga ta amamuan nga empleyado ni Robert iti Amerika. Katimbawon da amakamu iti may pasdag ang negosyo da. Pangit din nga tada ito ni Robert. Uno. Saan mat nga ta ang mapanunot ni Laura ti Agipales? Apay day takawas ko, mami. Nakitak da ito'y kadagiti laban ni Auntie Wilma. Saan ka di da ito'y ti pinagbado may dinasapak arimar? Dara da ito'y saan ka di? Ay, kwa. Idi inawagan ka. Nakangagak iti arimbanga wakas ladag rarangat. Sandak tumot lang ang gaan, mami. Ibagaklaan ka na kayo. Nakalaban mi dagiti kamang tigang adandani na kadinong parko idi. Anya? Naut-ut pa'y lang ti si Bibu Kalabagi. Kasano
Ngano na isagmak ka? Kasanon numamon na kiti pan nakabagi ti lintag. Saan dan to maamuan tinapasamak, mami? Ket, kasanon no balsanda kayo dagijay akamang tigang. Patpatgan ka unay anak ko. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Ura inyawid tak kumamat langin terapi, Daddy. Kaasi kayo matanagpuyat ng bantay kanyak. Naiturog ko itay parbangon. Manipuli dinay pasdek ti Salva Group of Companies. Naruama ko na mapuypuyatan. Kasta ka ditibiyat ti pagnang, Dad. Sanda makaturturog amang pampanunot iti pagpaknangan da. Anak, uray ka sa ti pan nakakumikom ko. At dalat ta panawan ko ken ka. Gabu tapat-pat gen ka. Patpatgan kayo matunay, Daddy. Yawin ta kuman. Sayang. Diya kon makastra kiti pag-adalan ni tangal daw. At da ka lang arod dito ospital. Tay tapalat pampanunutam. Nasayat matantirik na. Nalukayan ti panagangas ko. Agsarita kami palang ti doktorita. May papaniti ka sa saan mo. Napasakitan naklauna iterapi, Daddy. Awanan tayo, Jay. Ken? Saan mo nakagura ni Mami? Saan, Dad? Awan pulos kurakan ko, ana. Patpatgak ni Mami. Uray tsak marik na patpatgan nak. Patpat gen na ka. Awan ina asa na mangipatpatag iti anak na. Agganat ka anak ko ang makarwar iti ospital. Gaputadan pamalubos ti doktor na, inyawid kon. Nasaya at samot hindi kasasaad na. Kasla awan tinapasamak ken ko ana. Naragsa ken kasla na iliwan unay anangarakop kaniyak. Awanan nyaman na kanukin ko na, tinapasamak kin ko na idirabi. Mami, mabalin ka di? Panawan na kami kini Rosano. Kaya't ko na kami lang tagsarita. Sige, agsarita kayo. Ngam saan kayo nga agsubag? Amo ka na sakit tinaka mo kanyak. No, may papanit tinapasamak ka ni Bernadette. Saan ta napagsubangan na ita? Saan nakaaginura ti anak ta, iti panang pasakit mo kinkwana? Gaputan mo na abidot na ti amin. Kasarita man na imbag. Ibagam nga adaywan na dayang naga ni ti Eman. Saan mo apawila na makipulapol ka iti kaadalan na? Kaya't mo ngagtungpal itikas iti daya Lora anak ko rapay lang? Maureen, manun atawen tinapalabas. Balasangan ti anak ta. Apay adi mo pala malipatan na diya, babay. Diyak to pulos makalipat, Rosano. Diyak kayat ang makigayem ti anak ta itikas jay aklas iti tao anak ko rapay. Maawatam, Rosano? Nakita kayo gayaman ka ni Norman, tatang. Nakapasyar gayaman di tadaga tayo. Punagayang ti plano may papanit ti turod. Isulti may saan nagsarsaritaan mi. Plano pa ilaang dayjay, tatang. Ado tinas ka na masapol nga ipatungpal ni Norman. Lora, anak. Nagkita na kini Ator ni Flores iti restaurant, iti hotel, iti sal. Wan, tatang. Nagsaritaan da tiga po na ti kaadda ni Norman dita San Cristobal. Kat adaan mo na alako adaga. Asin nagkano iti shopping mall. Paset dayta ti Salva Group of Companies. Tingarod pang panunoteg. Ang mga numaydano ni Ator ni Flores kada Rosano kan Mrs. Salva. Sanda nga mo nga da pa kay naigan mi ka ni Robert. Anak, masaludsod ko man. Ada ka di plano yung nagnay dito eh. Saan mi pa'y nagsaritan ka ni Robert dayta ba nagtatang? Bueno, No pampanunutan niyo nga da panggap ko nga gibalas. Saan, tatang? Nasinaw ti pusok. No jakla ko mapakasikuran ni Brian. Makunak ana uli magtibiyag ko.
katawan tinapalabas. No sana gapok ni Maureen. Diyak ko man malagip pa ni Laura. Kumusta nga tan? Awarin na punos ni damag ko kinkwana. Dandanya kaya man makadano ni Timol. Ha? Ni Daddy Floro? Iso na dyan. Apa yung magmag na? Nagapon na. Agpay na yan, Dak. Waring madlaw na ko check. Salden kon. Rosano! Apa yung magmag na kayo, Daddy? Ayan tikot siya Nagapon nyo ka di. Nakita ka madlang. Makilo ka na kon. Imbaltik ti kutsi kiti talyer. Dandaniak pa na disgrasya. San kiti na kumba de prino. Mapan kayo ka ni Itimol? Nagpuyot tayo. Sige. Talagang idya di papanak. Mapanak ag palamis. Awan gayam. Kaano marugya na mapatagdar ti kondominium. Plano pa lang, Daddy. Ngem adan pagpatakderan na. Nalawa pa yung amin ti bakante ti dayaan ti shopping mall. Napinta sa pagpatakdiran da ya lugar. Asidag lang iti mo la pagbasyaran da. Awan gayam, adda ka din ni Mami Mijay Mall. Jakla mo, Daddy. Nagkuyog na ka ni Maureen. Ngem jak amo no sa dino tinapananda. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naimbaglangan, tasan nga iti nalawa aluti, iti abagatan timol di nakakita ni Rosano kanyak. Kan nakapanaw matkit din ni Norman itay. Baliwan minto kano di agsarita, tadak kano pa'y papanna. Dagkal ti maganan siya kiti day siya yan Norman. Amerikano ti boss na. Kat dakkel lagi di ti kumpanya apatakdran na. Nasaya at ngarod no kasta ti mapasama. Mami da ito yung maawag kanya. Ang nga tamanan ti ibagana kanya. Hello? Itay pailangan nakasangpat kami kanitan mo. Sa dino pailangan diayan mo. Ada ako ni tidalan ko, mami. Traffic dito'y freeway. Nakaantayo ka kadimanan. Ada lang na panan, may kadagat ti barkadak. Nagsisina kami. Urayan ka nung matanda iti dadakkel da. Asino ka di nagita barkadam? Nagitay Pilipino matlaang tinadakkel na? Ada pa da kapil ang mami. Adamot puro nga Ilocano. Katawan na kami nga ro dagiti barkada mi a full-blooded nga Amerikano. Tapay ka na bibiyangan da kami pailang. Adda kami mata ni Tiusto nga edad mi. Wisit, no saan naklaan na unaan ni Mami Leonarda? Pambarak ko mga sumursurot kan kwa na dito subdivision. Saan gayam nga may ni Rosano dito'y Maureen? Pumanaw tangaro din dito Adalaki dito opisina na. Nasapa kami na rimuar. Matmaturo ka pailangan iti rimuar. Uray mat ni Bernadette, saan ko na nariingan? Napasnak ni Bernadette iti panagadal na Maureen. Nagkuyog da ni Rosano arimwar. Ama nga no nagkita daman na ni Tidadya nga eman. Sana maliklikan nga kita da. Ngamti ko na ni Bernadette kanyak. Kasla agar-aram ni Eman iti dayjay amayan. Nasaya at no kasta. Isu dati at kabagay. Abag iswa naglugat ti mall, iti nagkuyog kami. Nagdiretso iti opisina da. Nagladawan na napan iti opisina, Daddy? Kita
Nalaksa pa ka na rin mo Amangan no sa bali manan di atapam, katag subang kay manan nga gasawa. Ay, makamuno da pagluklok ko na babae. Numakwa kita, kuya daw da kanya. Iti day tatawan mo Maureen, silo sa kapailaan. Tirigat na, naglaing ka nga gimon iti angin. Amo, kasana mapmap na kanya ni Rosano, daddy. No di mo maipaay ti kasapulan na, natural ngagsapol iti sabali. Kan may isa, napatpatag dagiti barkadam ng ti pamilyam. Balasangan ni Bernadette. Agsapon laki dito yung ubing. Ano pa dasan na, daddy? Diyak mawatan ti ugalim. Jack nakita da eman kan may an, daddy. Sayang. Kadwa kumayda nangal daw iti dahito fast food iti shopping mall. Masakit sa ni Mayan. Agbaliw-baliw nga minti klema, anak. Masanay aglamis sa kanlaat na bumana. Makaikawa. Wan nga ro, daddy. Kahit ko kumasarong karan ni Mayan, amangan magungat ni mami numaamuan na. Si kalangan ti makamo ang mga awat ka ni mami iha. Pawilan na ka makigayam kadamayan kan eman. Kaputan ako rapay dalaan. Wan gaya. Amo ka ni naging agagayem mo, ako kwa tayo na timon. Damdamaganda nga rod. No kapin ano ka no takin ko pa iti Salva Group of Companies. Diyak kahit nga'y pasindayaw nakabakbak ng taylawunay, daddy. Naita, ti dayawak unay kan ka, Bernadette iha. Agpapada tayo lang matatao. Nag-asat tayo lang. Tabak ng tayo. Ngamsa na rin bang alaisan tayo dagiti nakurapay? Talaga nga anak ka, Bernadette. Imala ka kanya. Daddy, ada ka di magkagayam yo akas iti kinanon mo ti panagbiag damian kan eman? Anda, yung nabayagan na saan kami ang nagkikita. Sukuran kay ti pagadalan yun ton malama. Kadwain ka amang pasyar ka ni Mayan. Agpeso, daddy? Agyaman naglaunay. Saan maglatangagatap ni mami no kadwa kayo? Imawag itay ni Norman, kalpasan na nakapagsarita na kani Atty. Flores tatang. Nakita ni Norman ti lugar apakay patakdaran ti negosyo mi. Nanginamat unay. Doon na amuan ni Atty. Flores ang nagkapo iti American Development. Gumanan siya lakit iti dakkel. Day tangarod ti ko na ni Robert. Anya ti pagkantong yung agasaw. Padasan to ka naman na nakasarita ni Norman di abogado tatang. Asidag ka no ti shopping mall day jay a lugar. Sige, padasig tuman na pasyara. Inyunay-unay ko ka ni Norman. Ngawan ko mati makaam mo ada kami ti akin kukway ti negosyo. Ni Norman ti agparanga akin kukwa. Saw da lakit tinuapay, ano kabakbak nang kan. Diyak kaya't tiyag parang magtatang. Nasingpat ni Robert. Kat ni Brian, kumusta ti apo ko? Nagparbang matbasitan tatang. Diyak lang mo, no ada nalimad nga aramidan na. Naibaga kung da ito kini Rosano itaya balayan. At mo kalakwa daga mabalin nga ramida na subdivision. Sa dino day taapasat, abalayan. Asidagan iti nagbed nga ti San Cristobal ken kabangibang nga iti. Nalawa at agaday jay kinabayagan at inatalon. Mabalin nga ta, nga aramidan na subdivision. Mayat matikunak. Depende ka na kayo na ita, Ken Rosano. Nalabas at nga lasing ko. Nga mawan pa ni Bernadette. Nakasangpot ko man iti kasto nga oras. Wah, talaga natangkan ti ulo day chay ngobing. Pampanoy-noyan mat ngamin dagiti akina. No pagungtak, makabasolak manan no sumuro ti sakit na.
Nung makita ti nga Eman, pabainak tulak iti. Kinapatat, ada pa na kita. Saan na narita ti pampanunot? Ito'y kayang kilunggar ni Mayan na kaeskwelaan ni Bernadette. Karuba barangay na ito'y tibusay. Nagnag na akong itiday ta kalsada. Ako mamang ikasidag ti balay ta Lora. Malagip ko manan tinapalabas. Kumusta nga tan ni Lora? Rosano, Ni Tata Alipio. naisaroon ka mat ditoy. Naimbaga malam niyo, Tata. Kumusta kayon? Kastoy lata. Kinuyog ko ni Bernadette nga anak ko. Masakit sa ni May anak kayam na. Kinuyog ko asim marong karken ko na. Kasta ka di. O sige, panawan ka na. Sige, Tata. Babanak matan. Yaman na kiti pa ng kuyog yung kanyak, Daddy. Nakaragragsak ni Mayan iti pa ng pasyar tayo kankwana. Saan mo't gayam ang masakit? Naglangan ka no, tanapan timulong ang nagburas ka dagi tinatengda, Daddy. Kaya't ko ang mapadasan no kasano ti agburas. Anya? Awan pa'y damami kan Lola. Ikamakam ko lang tagaramit iti assignment, Daddy. Ay bandak tulad tanin ton mga rabi itayo. Sige, anak. Ni Maureen. Mas lamok manan. No, apa ni mawag. Hello, Maureen. Rosano? Sa dino dayan mo? Nakasangkot akon. Itari mo ara, awan pa ni Bernadette. Saan mo apagdanagan ti anak mo? Aday ti kwarto na. Nasayaan? Saan na kon nga Ryan pa eh? Ada kiti balay ti may sabar kada. Saan ka kumangag parparabi? Ken agan anad ka iti panagawid mo to. Tanangem, tagmaneho. Nabsugak launa yan. Agpalpa agpailaan sa akto sumrag iti kwartog. Rosano, itay kumapailaan mangmangan tayo nga ibagakin ka dayto eh. Anya da jay mama? Nagsarita kayo kanumaten kini Floro. May panggap iti na ipagana kanyak ang mabalin ang maarami da subdivision. Well, no pampanunutan. Kasla saan na nasaya at ang maaramid na subdivision. Ngayon napintas no madubela pa na imbag. Talaga ang negosyo lang tati pagsarsaritaan nyo kin ni Lola, Daddy. Awan gayam ni Mami. Ang mga no dapay aramidong Bernadette. Sumrag ka ni ti kwartong. O sige, Lola. Panawan kayo pa ngarot kin ni Daddy. Ingliklik ni Lola sumbatan ni Daddy ti salutsut ko itay. Ay. Amok nga damanan ni Mami kadagiti barkada na. Kanayon na tsak mapurutan di sa sangpat na. Tsak lang amin kayat ngagsakit tinakam ko. Kaputa siyak tumad lang di kakasi no masakitana. Sana bale. Uray tatamat ni Daddy amang ipatpatag kanyak. Pinasaya at ipamay sakit din ti agbasa. Makamuditan no kamatandak manan dagiti pulis. Gapo iti overspeeding. Awan ba yung daya adresi? Kimuyog kit din kadaya abren. Kasla napintas launay. Maranak lang ni Brent. Awagak gayam dagiti barkadak. Kasapulak unay ida. Maagawidak pa'y balay.
Amangan ipulong nak ni Grandma kini Mami. Parpangan. Sa tino nga tati pagawitak. Iti dahito nga oras, nakariingan ni Rosano. Ano, talan na. Kasanak pesing magpar. Isti mo out. Isang tang kapit yung kotse. Ito sumpa ka pa. Kasta, sana makadlaw. Hello. Parbangunan, awan ka pala eh. Imyanak iti balay iti barkada. Sa dino talaga tinapanami tinapalabas sa rabi. Apay, anyat pang panunutin, Rosano. Sana ka dakas sa babae. Nimpagyan ka. Sika nga tati makaitura namang lipot ka niya. Maureen, palasangan ni Bernadette. Kaano ka ding agnakam ka? Nagawis, nagiti barkada. Kat padasan mi ka no ti agkasino. Oh, anyat ti problema. May saka nga ina. Imbes ko ma. Okay, may sakay na. Ngam saan na kasermonan? Aglalo kat makaturtur ka kon. Kayat mo, tayo dong parkulaan di kotse at namatay kon. Sa dinutayan mo, sukurin ka. Di mo ipilit kag manehon o di mo kabalan. Agawidak langan dyan ni Daddy. Asida ka pagawidak. Numamuan ni Bernadette at di ka maturog dito palay. Ang mga ano niya ti panunutin na. Awan bibiyang ko. Anak ko lang ni Bernadette. Kalpasan ti panangipas ngay ko kan kuana. Intalag ko aminin kan ka ti responsibilidad, Rosano. Maawatam ka di day ta, ha? Pasensyakan naman mano masarong karang ka, Bernadette. Amo matama kumikom unay da ito'y lulom. Nakatadungatan ti kwartayon niya, Lolo. Nabakbak nang kayo lata. Namigat kayo ka din, Lolo. Makikitan kayo kata kami. Uri ang kapiaglangan. Sinapa at launay ta sigurado ka madanong kapay. Rabi-gabi na no sumangsangpet ka. Oh, Daddy. Sinapa yung matimay? May liwag nga ro di tiapogok, Maureen. Nasapa ka man na nakaring. Nagkapiak lang. Agdi ko sakton. Sa ay tuloy ko tumat lang, ti maturog. Ay, nakawarwara ti kwarto ni Brian. Iwara na latan ti ulas na siguro no makariin. Kasla ka na yun nga agdardaras. Pati drawer ti lamisaan na, nakalukat. Anya daytoy? Mami, anya ti kaag tayo dito yung kwarto. Apay daytoy, Brian. Agar aramat ka iti drugs. Saan nyo pakibiyangan dita, Mami? Tumuwar kayo dito yung kwarto. Jakon maguston ti panang sungba-sungbat mo kanyak, Brian. Awanan ti respetom kanyak nga inam. Kunak arumuar kayo dito yung kwarto, Mami. Saan yun nga ulitan ti makibiyang kadag iti gamit ko? Saan? Saan ka rumwar? Masapol nga agsarita ta, Brian. At masapol nga ilawlawag mo kanyak. Nangalaam ka na kita drugs. Mami, Kaano ka pa nga agar-aramat iti droga? Ha? sa anak nga adik, Mami. Impaidulin lang dagiti barkada. Saan nakapagulbutan? Amom ka di? Ano maduktalan dagiti pan nakabagiti lintag nga agar-aramat ka iti drugs kat mabalod ka, anak? Pustulan! Lumuwar kayo dito yung kwarto. No saan nakadengdenggan, Brian? Ni dadim ti makisaritaken ka. Saan mi nga ipalubos nga agbalin ka nga adik? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan pa yan naulit ni Norman ti may dito'y balay? Anya ka din tinagtungpalan ti saritaan da kini Atty. Flores. Ay patuludan ni Robert ka ni Norman ti pagbayad iti dagatatang. Siyang tinangbilin kan ko na, ano mabalin? Liklikan na ti masansan apan nakipagkita kada kayo. Maawatag ti kahit masawen. Tatang, sa bali ti rantak no apay nga inawagan kayo. Ne. Kit,
Apay nga agsangit ka. Kumarkaro di problema ka ni Brian tatang. Ah, Nadugtalak nga day dultuli na droga iti kwarto na. anya? May nga adik ni Brian. Ay na, niyalakit din tinagtungpalan ti apo ko. Kakaisuna nga anak yuk. Saan kami ang nagbaybayakan ni Robert tatang? Amok, responsable kayo anak-anak. Kat kasano garudain? Ni Robert kanu ti mangi pamuspusan. Tapno malapdan ti panagdroga ni Brian. Narigat nga agpaiso no may gumon iti droga ti anak yo. Nakabakbak nang ti asawam. Sa madadaal ti masakbayan ti anak mo. Gapulaang iti droga. Saan ko nga ipalubos, tatang? Kasari tayo kumalang na nasayaat ni Brian, anak. Bari nga dapat lang pagnaan ti pamagbaga kenkwad. Anyalakit din ti apo ko. Madama tayo amang mga libro ni sangsangwam. Palpalapsat lang iti mabaling adalan mainton madamdaman lola. Tapno adamay sumbat ko. Saan kayo kadi pa naruami ti apo ko yo, mama? Wan gayam, ni mami. Madamdama pa ya bumangon na dyan. Oh, kumusta gayam? Ti salon at mo? Nasayat ma, daddy. Nalukay ti panagangis ko. Awan ti madya marikrik na kiti bagik. Tungpalem dagiti balakad ti doktor mo, Bernadette. Saan ko akayat nga agsakit kay itinakaro? Wan lola. Nalpasa ko. Sige ha, daddy, lola. Mapana kang tigusan. Panawan kayo pa ditoy. Mabalinta ti agkita manan inton madamdama normal. Awan problema kadag iti akin kukway ti daga. Talpas matan ti pan nakasolve ti daga. Tilang panagbibinayad ti kurang. Nasaya at nung nakasagaran ti kwarta. Sige. Bye. Maganatan ako na makaigamit kalagatan. San mat a kompetensyaan da yan norman dagiti negosyo dagiti agina Alyonarda. Ni Rosano da ito yung mawawag. Hello. Daddy, mabalin nga kita tayo dito opisina. Oh, napatagsagid diti bagam. Talaga, napatag daddy. At nanalawa abakan niya daga iti asidag timol. Saan talaga tanga ilako? Ha? Inawagak ni daddy, inimalpas kami ngagsarita kan ni Archie, mama. Kumuyog ka nagiti stockholders ti Salva Group of Companies. Ka nagiti Board of Directors. Tapay ka no. Kan anya ti pakay naigan ni Abalayan. At the proposal ti may sa kanagiti stockholder, may papanik ti pan nakapatakder ti Salva Center. Call center. Ti kayat mo asawan, Rosano. Kuwan, mama. At danalawa abakan ti alote iti laudan ti shopping mall. Mapalin na pagpatakderan ti pastit na dyan. Amangan no am-am mo ni daddy ti akin kukway ti dadya daga. Nanginan samot unay ti panangilako da. Kan apay agumatang kapay. Nalawa pay lang itilikudan ti mall. Kuwan mat ka di Saan ka di nga dapay ibagbaga ni Abalayan amabalin amaarami da subdivision? Nakasaritak mat nga rodan ni daddy. Amangan nagdan iti dalan ng agturong ito Uray di ibagbaga na alako adaga ti pagsaritaan minton. Kaano ka di ti isasangpet dagiti sanga ili? Tapno may reservada iti hotel kan iti restaurant. Iti dati weekend, plano kay pasar ni Bernadette. Hanggang adamat sumangpat asa nga ili.
No may panggap iti dadyada nga Rosano. Nadamag ko nga da kano nakagatang. Nagsayangan. Ang dagayam na kauna. Inublagnak mat din ni mamatan ng inakanuunay. Apay ka di. The proposal ti may sang stockholder ti pan nakipatakder ti pasdek ti BPO. Agpaiso ti ko na ni mama. Nalawa pa iti likod ti mall. When nalawa mat day kay. Iti amiana na daya. Nalawa pa day kay. Asidag iti pagdakdiran ti kondominyo. Tilangan pagsaritaan tayo. Diyan na kunayo ide. Mabalin nga aramidan na subdivision. Noon niya ti kunam Rosano. Pasyaran da na dya lugar. Adayo ka di dyan dati. O rin itong malpas mangal daw langin ko ma. No ato pa'y taramidam. Sige. Agsubliak no madam na. Dapay lang amin papanak. Okay, Dad. Sana nga rutan nga bayag. Tabangan no makasinga. Ito'y lakit di tinaybaga iti ni Norman Kanyak na ilaklako ni Atty. Flores. Nalawa na ito'y adaga. Kasi naglang iti mall kan naduma pa yapasdag ti negosyo na iti salpa. Nakabakbak ng dalao na yan. Anyan nga ta ti makunada, inton maamwanda ti nagbaliwanen ti biyag ni Laura. Kita lang ti biyag. Sino ti mangipagarup? Ituloy kong timag na. Ang mga nuan dapay makadlaw kanyak, katagkatap da, nuan niyat aramidak ditoy. Nasakit pa lang ti ulok, mami. Talaga narigat ti mapuyatan. Oh, anyati ko na ni Rosano. Ni Bernadette nakalagip ken kay tay mangmangan kami. Kat, nasakit tinakam na kanyak? Awan ka po na ngagsakit tinakam ni Bernadette ken ka. Ken may sapay, liklikli ka na masakitan tirik nana. Mga anak labiit, sa akak digos. Barag malagnan tiriknak. Kalpasan na, ituloy ko ti maturong. Sumrekat nga din iti kwartok. Kagap-gapo ki jay opisina. Diya na uray ni dadim. Napangayan ni Daddy di opisina. Apay ka no? Inawagan ni Rosano. Ada ka no pagsaritaan da. O sige. Uy, anya ti ramidak. Awan tagtaga rin ni Mami. Rumpang lahat. Taawan, ti makapawil kanyak iti aramidak. Rabin, ngamawan pa'y ni Brian. Kanayon na madantanaga ng kadagiti aramidan na. Supay kitin ti pakapuy-puyatak. Nung muna ta di na sumbatan na dagos ti awag. Anya aya, mami? Brian, sa dino ti ayan mo? Naimasan ti turog ni Dadim. Kagda kayo. Apayasan kayo kailangan naturo. Agawid ka kuman. Madam ati happy-happy mi kadagadi parkada. Saan akon nga ubing nga basit? Amiri ka dito'y, mami. Laglagi pa nyo dayta. Patpatgan ka, anak ko. Diyak kaya tamay sagmak ka. Ita lang makakita kita kastoy a lugar, Daddy. Anda sinang at tayo abantay, sakbay ang nakadanon tayo ti dati nakalawlawa daga. Bangkag samot na ito. No, madibila ba na yung bag dahil ang lugar, Rosano? Nabinta sa pagbalinan na subdivision. Mabalin pa iti mga rami diti rest house. Naita doogan kan natayag akayo tinakaawis iti imatang ko. Mabalin na pangaramidan iti tree house. Eksakto.
Nalam di pambanunotat iyo. Kailangan agbalin na problema. No, ipalubos ti gobyerno ang ma-develop a subdivision na iti lugar. Nabayagan na nabaybayan da ito yabang kage. Nakirang wino nakidit ti darom nito eh. Iso amarigatan ng agbiag ti mula. Ket yakin ko kwa iti da ito adaga. Mayat amang ilako. Mami, agmerienda tayo pay. Diyak na po ti sa sangpet mo, Bernadette. Nakaturog ak namin. Agmerienda ta ko na ang libro at kada notebook ta kasangsam. Agsaram-samak kabayatan ti panagbasak kadagiti libro, mami. Naaros sakit ti maudi a klase mi. Anya ti kayat mo sa uniti dayta? Nauna anak ni Mia na nagsumbat. Kat, ipalubos mo may salangan nga mamirmiraot ti mga atiwan ka. Masirib at talaga ni Mian, mami. Namsana kagpati, oh. Ag-make up akintong bigat. Apay ko mga mingag paatiw ka kadagita at tao. Asino da kumalaan? San abani? Ati, huwag tong madladay jay, mami. Uray at takay dito'y balay. Makumikom kayo lahat na, daddy. Nagpayag di pa nakisarita iti cellphone nyo. Ni Mr. Villones dahil dyan iha. Uy gayan, ipasyar ka kumentong Sabado ng alumat ti dumtang sa ngailit. Okay lang. Maawatan kayo, dad. Ipakada ko mapanak iti balay damayan intong Sabado. Anya taramay dami dyan. Agpiknik ta ka na iti karayan. Sa kalpasan na, mapan kami to iti kalapaw di bangkag. Saan mo akapada ida, anak? Amok, daddy. Nagtawad aki dinamak ng unay a pamilya. Saan nga rot amamati ni Mea na kahit ko ti sumuro ti Jayanda. Namamuan na mamim kan lolam na ito eh. Agungat dalakit di. Kan timay sa apang panunutak. Salunot mo. Ikarit nga gan anadak, daddy. Awan ti daka sa mapasamak kanya. Malagi po gaya. Kadwayo ka di pa, nandiyan nga eman. Tsak lang, Ado ka numot nga minter aramidan na no bakasyon. Tapno, adda ka no pangalanay ti gastusan na nga gadal. Kamaudyanan na adan kanyak ti bingay ko. Iti dayjay ginatang dadaga. No dagijay nga ginati nagagatang. Adang takas ti kadakkel ang nabingay ko. Sikap lang ti kasapulan, Floro. Papay, isudalatan ti bumaknang. Angpat kami itong malamda Archie, mama. Sabtek iday ti airport. Apay ang masapula sa batang pailaang ida. Makaamon dagiti personality hotel ang mga sikaso kadakwada. Inkuyog na nagiti kakadwa tayo ang negosyante. Di mo ibaga nga iramraman nagpailaang. Saan na mama, siya akong ti makaam mo. Anya nga oras inton bigat ti panagmi-meeting tayo. Malam to siguro, naging kay tirabi. Kaya dan sapay tagpasyar. Nasaya at tunalpasan ni Arkitek ti plano ti Pasdag. Kano amang rugi ti panagtrabaho da? O sige, ibagak tulatan ka ni Robert. Agsarita kayong tumot lang. Awan pa'y nga minita. O sige, bye. Apay nga tagagpay sungawan pa'y ni Robert. Man-mano lang nga marabyan nga gawid. Mami, amang ano dilawon nyo manan, anarabianak anagawid. Nasapakit din da ito ngay sa sangpat mo. Kasi kayo mo't amapuyatan, gapo kanyak. Mang rabiitan, barang dandanin sumangpat ni Dadim. Ngun nga agpaiso, mami. Itaman pa yan, narabian.
Amang ano da napataga nakakumikuman na. Yak mabisin, mami. Ngam ikarigatak timangan. Tap na makasangodak. Amang ano agsakit man ng tinakam yung kanya. Saan nga sakit tinakam ko kan ka? Gapot tapat-pat gan ka unay, Brian. Apay na imbawing mo ti Kotsem Rosano. Sa dino, ti papanam. Pagdala nakaawas iti imatang ko, mama. Mabiit lang. Talaga nagatangdan tinalawa alote ti lauden ti mol. Ang trabaho. Kitaan niyo, mama. Dakkel apas dek ti mapatagda. BPO building. No kaano laeng nga nagmi-meeting tayo kadagiti stockholders. Ti plano tayo amang patakder iti pasdag apagopisinaan ti call center. At damat ten nakauna kada tayo. Talaga akas ta ti negosyo, mama. Napigsa ti kompetensya. Asidag launa ay dagiti pasdag kadagiti negosyo tayo. Kasaritak ni abalayan. Tapay. Anya ti pakainayagan na. Saan aya apanggap mo kumaakasarita idi may panggap iti dayta? Kaya't ko kumaagatangan no ilako da. Ngam inublagdak mat. Diyakam mo nga. Nasaysayat lang ko manadyak imbaw inti kotse. Nakakita kayo manan iti pagpungtutan nyo. Mapantayo man langan. Sige, pagandari mo ti kotse. Awagak ni abalayan. Paaya pa kidya opisina. Masapul ang makasaritak iti daytoy abanag. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. At na patag ngay nasikaso kita'y awawagan na abalayan. Iso jak na sangot imay iti opisina yo. Dito ilangan balayo ti mayak. Malagip mo pa'y, akayat nakakumaakasarita ni Rosano, may panggap itinalawa alote iti lauden ti shopping mall. Pagpatak darandamat gayam iti call center day jay. Wan, nakita kiti na minsan na limbaba sa kidjay. Iso anay baga ka na kayo, analakon da dyan ka. Numabalin, jak kayat nga ado ti tumakdara makalapan mi a negosyo. Gagangay day ta ti negosyo. Gan may sa nabaknang kayo na balayan. Nagsasaritaan pa'y laeng ti board of director ti Salva Group of Companies day ta negosyo. Addan nakauna, kada kami. Natural. San lang da kayo ti makapanono ti tigasta. Ket manggapon at dumuras da ito'y nga ili ti San Cristobal. Kitamangan, no iti masungad nga aldaw katagbalinan na syudad. Nang ko tinagsaritaan nyo kay ni Mami Leonarda itay, Daddy. Tsak na kinayati nakibiyang. Pabasulan na kayon samutan. Anya kumatibasol ko. Gamarod sa launa yan, day jabakan. Ahinti aglang iti daga, Maurina. Saan ko ako ti mapatagdar amasdet? Anya ti kayat yo sa uwan iti dayta. Da kayo ka di tinangyahente, iti nakagatang iti dayjay adaga. Ne, saan? Kuya daw kayo, no sinikaapan nyo ita. Laglagi pa nyo, asaan lang adarusan o kan Mami Leonarda ti kinalaban nyo no bilang. Anya ti sasawam. Amang ano dakdakal magkidi tinaganan siya yo. Nasino kumagayam ti akin ko, ti dayjay mabangbangon na pasda. Diya ka mo. Saan ko nga amo dakin ko kwa? Nalpas. Agyaman tamasan sana na makasangpat kay tikas tuwing oras, Brian. Itultuloy mo dayta. Ngam ni Daddy mo ti marabrab yan. Ado nga ti pakakumikuman na unay. Mami, amo yun no apay ang masapsapak asumang sangpat. Kagurak dagiti barkadak. Taapay! Nagsubang kami kina Jet. Kat iso ti kanunungan da.
Bay, kat nasingit kayo ka ni Jet. Day di may isang armag. Inagaw ti may sa kamang ti kalablaban mi agang. Sa nila isa, karibalan nakmanan ni Jet. Saan ko maababae ti pagsubangan niyo nga agbabarkada? Amang ano dahi tapay ti pakay sagmakam. Saan kayo pigama nakaturog, Lola? Aday, pakita kata kayo. Anya day ta, Bernadette. Kitaan niyo dito drawing ko. Oh. Nagmayatan niya. Napinta sa balay iti tuktok ti bantay amatan nawagan ti si bubukal a San Cristobal. Sa pulin niyo dita dagiti pasdak ti negosyo ti Salva Group of Companies. Nalaing kagayam nga ag-drawing. Napintas. Ang nangalaam ti ideyam anang drawing iti daytoy. Awan, napanunot ko lang, Lola. Kita mo yun? Kabayatan nga ito drawing ko dayta. Kaslamay tayo ti bagik. Panagriknak. Kasla si daga kon iti langit. Anyamot ayat ay tangay bagbagang Bernadette. Sumrag kan iti kwarto. Namaturog kan. Rabiin. Lola, ni Mami. Saan tayo nakasango anang rabi? Anya nga tanga oras na magkasangpat manan. Tsaka mo. Sige. Sumrag kan iti kwarto. Slawan bibiyang ni Lola. Ngora niya tiraramidan ni Mami. Manipot idubi nga. Ni Daddy lang, kaya panawan na kanya. Ure makumikom una iti trabaho na. Nam ni Mami? Ay, dagiti lang parkada na tinapatagkan ko na. Tsak marik na nga ta inak. Sanak nga ta nga anak? Tangag ko nga miniti namin sa napanagsubang ta. Atan sa pagsilsilosan ni Mami. Nasing patmat ni Daddy. Namuha ko na sino tinakagatang itindadya at nagamama. Norman Regis. Nabayag ka na nagtrabaho di Amerika. Bak nang nga rood no kasta. Dakalakit di tinaurnong na iti panagtrabaho na ijay. Ti pagsidawak. Noon niya tinakapanunutan na ngagnegosyo dito sa San Cristobal. Saan nga ta? Anapagawit ta ita Norman. Ang mga noad na dagiti illegal a negosyo na. Diyak masungbatan na iti mama. Diyak pa'y nakitkita dahil dyan Norman. Kaya't ko amam-am mo daya Norman. Anyat pang pagapan nyo. Ang mga numay salaang nga impostor daya tao. Diyak kayat aday jay timang dadaal kadagiti negosyo tayo. Day tama timbaga ni Norman kanyak tatang. Da kami dadadangag sarsarita, tama kumikom launay ni Robert. Nagadungay mi na negosyo na. Sa nagnegosyo pa lang nito Pilipinas. Siyak tinakapanunot iti day tatang. Numabalin la ko maayawid ko ni Brian dita. Barang mapagbaliw ko. Ket, kumusta gaya man ti apo ko? Masapsapa man na sumangsangpet tatang. Likliklikan na dagiti barkada na. Tada ka no saan daan nagkikinnaawatan. Ket, napintas ko maadamag na ita. Ang, Amok na niya ti pampanunutan niyo tatang. Day tama ti pagdanagak. Sapay ko mata saan ang mapasamak. ano ko makasarita ti Brian. Ibagaktukan ko na tatang. Bayan nyo, iranak to ti umawag inton adda ni Brian dito'y balay. Tapno makapagsarita kayo.
ako matiibagak ni Lolo. Awan amok apagsaritaan mi. Saan nakapay nga min anak kita? Uray apagbit lang nga makasarita na ka. Amang ano saan kami agkinawatan. Ngun gaya mami. Sa balin dagiti barkadak. Ken adda na amok akorsunadak launay. Talaga asan kayo na nagkikinaawatan kadagiti sigo da barkadam? Awanan ti bibiyan ko kadakwada, mami. Kasladyak amo-amo ida na makitkitak. Gapulaang iti babae. Agam, nasaya at mat. Nuliklikam idan tapno saan ka may sagmak. Baybayan ka kumalatan ka dagiti aramida. Ngam ni Bernadette ti pampanunutak. Apay, anya tin bagbagat ti anak mo may panggap kanya. Anak ta. Saan nga agtibtimag? Ngam mabali na pampanunutan na. Saan mo amadenden na? Amang ano niya ti ibunga na itakin ko na. Ulit ka di man ang timbagakan karo sa ano? Naimbag pa ito ni Bernadette. Tamasaknan ka launay kan ko ana. Tila ang anak ta tinapatagkan ka. Sana po nureta. Ay ayaten ka. Amo ka kinaulbod dahi tangay bagpagam. Di na ko man pasakitan pa eh. No di mo marik na ti panagayat ko ken ka. Sana siyak ti ayan ti problema. Awan! Bason ko amin. Sakta yan ti problema. Oh, anya pa ti kayat mo, Rosano. Agkalma ka kuma. Diyak kahit amang ni Bernadette ti panagsubang ta. Mami, intiplan ka itigatas yun. Imbaga ka din na itimplan na kitigatas. Panawan na, kaya't ko tiyag may maysa. Nangag ko ti pa nagsangit yun. Kabayatan ti pa nagsubang yun kini daddy. Kat? Amam ka di asika tiga po na? Huh? Naimbagpaykan ka. Iparparik na natin nalaos pa nang ipatagnakan ka. Ipapaayan na ka iti panawan. Idinto ta siya? Oh, pat ganatan ni daddy. Pangasin. Rumar ka dito eh. Rumar ka! Sige, mami. Patpatkan kayo. Patpatkan kayo kini daddy. Nagkupit man panagagas ko. Saan? Tsaka ipalubo sa mata limutawa ka. Asyanta ko. Diyos ko. Gusto, daddy. Nalukayan ti panaghangas ko. Sumrag ka dito opisina yo. Amok nga ito ti agur uray at trabaho yo. Sana pampanunutan ni mami ama kapadagas iti salon at mo ti panang paspasakit na kin ka. Saan niyo kumakagura ni mami? Daddy, tsak kaya't nagsubang kayo. Gapo kanyak. Tsak kaya't panunutan na anapatpatagag kada kayo. Ngam ni mami. Saan ko marumbang ibaganakin ka na dyan? Saan niyo kati apatpat ka ni mami? Daddy? Anak, Apay, Dad. sana po no, ajak ay ayatan ni mami. Awan nagkamtudakin ko na. Ala, umay ka. Itulog ka na di pagadalan niyo. Kay rugrugi lang ti pan nakapatakder ti kondominium. Narugyan man gay man ti baro apas dek ti negosyo, abalayan. Inton malpas da ijay. Ijay ton nga opisina ni Rosano. Kan ada na ituding a conference room na agmi-meeting dagiti stockholders. Nakalapas dek ti negosyo nga ro ti patakderen nyo, abalayan. Malagip ko gaya. Nakitkitak gaya man dayay a Norman Reyes. Iti simangbat dito'y San Cristobal. Nag-check-in gaya iti hotel. Interesado ka talaga mga mo iti kinaltao na yan, Norman, abalayan. Saan at taga dito'y?
Ngem ti pakas daawak, no apay anapili na ti ag negosyo ditoy. Dayta ti jak maawatan. May sa negosyante akaskin kabalayan eh. Siyempre, gagangay akitaan ti may sa negosyante tinasaya ta lugar a pagpatakderan na iti negosyo na. Nang runa, ket makitan ti tuturas ti San Cristobal ket posible nga iti san na babayag. Agbalinda ito ya syudad. Ngem awan am muna ditoy. Kasano anakita na day jay adaga? Mabali na nagdamdamag. Wenno sana da nakasarita ng ahente. Maduktalak tumatlaang tibudno abalayan. Abalayan, saan mo na problema dayta? Natural iti may sa tao a bumirok mat iti pagsayatan na. Saan mo kuma abukbukudan ti grasya? Ay, nalpasan ti panakasiminto ti maikadwa akad saran da iti balay ni Lora. Nalawa sa dua akad saran. Dito'y lang pagtaktak-terak. Matanawagan ti si Bubukela San Cristobal. Tay-chay, titurod. Nakalanglang to na. Malagip ko tinagsaritan mi kini Norman. Nagkita na kanon kini Mrs. Salva. Angem kas nagtulagan da kini Lora. Ni Norman ti agparang akin kukwa iti pasdek ti negosyo apatak derenda iti asideg ti mall. Dahil dati baga kini Daddy, Lola. Saan na ko manasalangadan ni Mami? Tsakat ngagsubang dagiti tatakil ko kapukanyak. Nagpakita ka kumay ti Dr. Bernadette. Kuyugan ka inton bigat. Uray sa anan, Lola. Nasayat matantirik na. Kan adatom tumarakagas. Uray da kayo, Lola. Saan niyo kumanyongtan ni Mami? Bai amon dayta. Nasingat kayo kini Mami. Tsakat may ramraman kayo akagura na. Aywan kaya mapok. Agkikita kayo kadipay laeng kadagijay nakurapay ka eskwelaam. Anya tinagan na itayan. May ankan eman, Lola. Saan narumbang amakipulapol ka kadagijay at tao? Mabigbig ti kaamaan tayo iti alta sosyedad. Ti pamilya tayo, ti maibilang ang kabaknangan dito'y San Cristobal, Lola. Iso dagiti anak, dagiti pada tayo ababak ng ti kalangan mo. Lola, agpapada tayo nga dakarbangan nga agbyag. Awan ti dakes na, no makigayam ang kadakwada. Bernadette. Nasisingpat da, Lola. Diyak masupiat ni Bernadette. Agpada ti ugali da kinerusano. Nasidag ti rignada kadagiti nakurapay. Maririmpo ka na kiti da ito'y anamuak. Ikay pa'y nga awawagak ni Brian ngam saan nakasungsong batan. Naisungsong manan kadagiti baro abarkada na. Nakarakaro pa'y. Sandak lakit din ngayong gaan nga awagan, Mami. Kinakatawaan dakdagit barkadak. Brian, adarum ba nga pagsaritaan ta? Manmanugaya masumrag kay ti pagadalan. Sino ti agkunay ti dayta, Mami? Pinadpadakas daklaki di dagiti sigod a barkadak. Aglalo day ajet. Saan mo apabasulan dagiti sigod a barkadam? Apay nagulbod ka kanyak, Brian. Apay nga isakit yu dagiti a barkadak, Mami. Ad dapat yun ida. Ngam itisyak nga anak yu. Saan adagiti barkadam tinakamuak? Impaay mi amin akayat mo. Oray kasano ti kinabak nang ni dadim.
Nukastoy nga awan patag ti adal kan ka. Mami, saan nga itati pa nagsarita tayo? Kan saan yun nga ibagapay kini daddy? Saan ang mabalin adi na mamuan daytoy, Brian? Makaamu kayo. Dita kayon. Nalabas ang dagiti aramidan ni Brian. Pinaramid ko mat-amin akabalak. Sana kun nga'y pangpangag ti anak ko. Daytoy kaniti kasukat ti amin asagsag ka pag akinanapay. Diyos ko, awan ti amo ka nagbasulag. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Malaksid ka ni Auntie Wilma. Awan sa mali apang ibagak iti daytoy amarikrik na tatang. Anya lakit nga mina ni Brian na ya. Amok anasaya at kayo anaganak ni Robert. Pudno day tatatang. Uray makumikom ni Robert kadagiti ado ang negosyo na. Adalat na panawon na kada kami nga agina. Aglalo ka ni Brian. Saan ka mawanaan itinamnama, anak? Sapay la kuma. Tagbaliw tumot lang ni Brian, tatang. Saan kami ang mamingga ka ni Robert? Diyak ipalubos adakas ti pagtungpalan ti anak ko. Nalabsan mi kini Maureen itay ti project site iti mabangbangon na pasdag ti negosyo da a Norma. Ado ti karpentero ngagtrabaho. Uri ti pas iti call center. Naparandas ti panagtrabaho da. Rumang laang. Saan tayo nga ipalubos nga unaan na tayo dayjay nga impostor? Talaga ang makikompetensyada. Kat, saan ka amadanagan? Relax kayo lang, mama. Napigsa ti kumpanya tayo. Ipalubos aya dagiti stockholders ang maabak tayo. Baknang dagiti ang negosyante. Kikit dito red dayjay a Norman amang kompetensya kada tayo. Talaga kasta ti negosyante, mama. Kaya ta sa wanday ta. Napintas ti taray ti negosyo dito San Cristobal. No napigsa ti kompetensya, saya atan tayo latamat ti serbisyo tayo. Napartag dagiti karpintero nga trabaho iti dahi tapas negosyo ni Norman. Aldaw rabi iti panagtrabaho da. Ngamasan mo da pa ate ni Leonarda. Nagsasaruno ti panakabangon ti pasdek negosyo da. Kaslamakit kita kon ti dakkel a panagkompetensya dagitoy a negosyante. Call center pa'y laan day chay, mami. Kasanunadan to pa'y sabali ang makapanunot ngagpatakder iti sabali manan na subdivision. Anya tiramidin yun bilang? Maureen, Saan nyo malabdan ti kayat dagiti negosyante? Gusto ni Rosano. Relax kayo laan. ay, makagurak launay iti dayjay a Norman. May saag kang ganaat. Maawatak mat kititirik na yun. Malakit ko manan ni Laura. Makaguraak, ididamok ang makita. Takayan ayat mo't gayam ni Rosano. Kata mga nadakayata sa wanday ta, amarikrik na yun. Simangpat kaya gaya man, mami. Ang mga namadamdamalaang, sumangpat matanda dati kan lola. Kaya tiyo mang rabi itayang, mang rabi ikalatan. Saan nagpaya mabisin? Ang mga narabinto na makasangpat ni datin. Dan sa meeting dahil opisina. Urayan delat ta idan, mami. Apag isam to, makay na nakayon. Agdi ko sa klabiit, sakto agin na.
Ang mga normal tumanan ni Mami yung tumatandama. Awagak man kiti ni Tati. Madamiting ka. Uray mang rabiak tulatan. Namin, uray ni Lola. Awan pa'y. Hello, Bernadette. Nakasangpot ka din? Itay pa nga tak iti balay, Daddy. Si Mangpot matan ni Mami. Ngam simra kadago si Tiseled na. Numabisin ka. Saan na kun nga Orion? Ni Lolam? Awan pa'y ni Lola. Ada ka di meeting yun, Daddy? Well, simbang pag kami itay malam lang itinadumang stockholders. Ang mga nurabiinton na makasangputan. Agarami dak lang iti assignment ko. Uray madamdaman amang rabiak. Barang adanton ni Lola. Husto ni Rosano, abalayan. Gagangay lang na itay tinegosyo. Sa nabali, nakaramot kayon. Ngam, amuyo, nanya di kurang. Anya day ta, balayan. Nagadun tinagduduma negosyo dito sa San Cristobal. Ngam, awan sa tinegosyante ang makapanunod ng negosyo di Victoria. Napintas, day ta na panunot mo. Pudno day ta. Isingasing kuntuman, kinerosano. No adto ti pagtrabahuan dagiti tao. Ano ti kwartadang igatang da iti uray anya akasapulan da. Adu, ti babak nang iti probinsya. Iso adu po do plata dagiti tao iti mall. Urayom ka di pa'y nga damakauna amang bangon iti Victoria. San lang nga madandag iti tao iti pagtrabahuan. Dakkel pa iti kanansya. Talagang ikan na kiti pagpampanunuta kabalayan. Mala, mangantaman pa'y Oh, Daddy, ada kayo kaya man? Talaga narabian kayo? Napahot ngamin ti pa nagsasarita mi kadag ti stockholders. Napatag ti nagsasaritaan mi. O sika, apaya siriring ka pala anak. Ado nga min tinaramit ko, Daddy. Agmay saka ng rabi. Nabit pa si Mangpat ni Lola. Nang rabi ka nun iti restaurant. Kat ni mami, Jack nadlaw rin mo, Daddy. Saan kayo ka di pa sumulak iti sila diyo? saan pa nagbirit sa ak dito kwarton. Tama nga no inuray nak akasangom amang rabi. Dandan Daddy. Nakatorturog ako. O sige, sumuray kak matan iti kwarto mi ka ni mami. Ora siya, makaturog kak matan. Labanog kak ngami. Inakgaya makitsinda ang masapa. Urayin ton malaman ang mapanak iti away. Anipod na patakder ti mol dagiti salba. Sa anak paya nakapanijay. Anya ko mga minti arami dagijay. Ay, alagip ko kiti ni Brian. Kanon to nga tangag nakam ti apukok. Ay, nabaknang ti amana. Ang amnukasta ti na ammo nga ipatagtiadan. Anya nga iti pagtungpalan ti biyag. No ito tinagsasaritaan mi kadag iti stockholders akin na meeting ko iti rabi mama. Masapul nga adalan tayo anay bag. No niya ti Victoria akasaya ata na may pangon diti lugar tayo. Nasaya at man, napanunot yun day ta. Amang ano ada makauna kada kayo. Dayjay man nga tanan na romantika buto nyo.
Daddy? Mommy? Lola, good morning. Good morning, anak. Good morning, Bernadette. Naladaw ka man na nakaring, ita. Nagpuyat ka man nga tayo dirabin. Nagado nga min tiraramidat, mami. Sige, mamigat ka. Nalpasa ko. DJ Katitel na ka ni Norman Reyes? Oh, gwapo. Natayag. Kaslag lang nga, mistiso Amerikano. Sansan lang abak na. Awan nga ta, i-boss da ita. Amangan na maklato lang ang Darosano kan Mami Leonarda. Amangan, no saan lang aday ta, di makapanunot ngag negosyo dito eh. Attorney Flores. Nakalaglakay mo din tila nga malipyo. Ngamawan pa'y naglupusan ti biyag mo. Nakurapayak. Ngamsana ka manglanglangan amagan. Ganti na patag. Awan ti mabadbad ka. Akalintigan tinaduma. Nakarit ka sumungsungbat. Kaslad na pagpampanakal mo. Sinong batak lang nagitim bagayo, Attorney Flores. Katpudno matikunak. Awan tigun-gun dawaya. Ha! Nakarit ka lata. Panawang kamanlangan. Apay namin at tinutupan nyo ni Attorney Flores, tatang. Kaslamatan adda amoyo iti kinasikap na. Ay, sana ko na nakapagtupal, anak. Tinagibasit nag. Kaputan ako rapayak ka, no? Anya nga ron tinaganab yo. Mami, di dali ka di data kasarsari tayo. Saan? Nilolom nga alipyo ija Pilipinas. Ah, ay, ni Brian ka di na ita, anak. Ay, kasalitak man, wala pagbiit lang. Ama Brian, kasarita na kakano ni Lolom. Anya ko matibagak. Uray apagbiit laang kano. O, ato iti telepono. Hello? Ay, na, Brian, na folk. Ay, kumusta ka? Ah? Nasayat lang, Lolo. Da kayo dita Pilipinas. Napintas ka di dita? Ay, wen, ay, mayat man. Agam, napimpintas lata dita Amerika, Ay, kwa, apaw, agsingsingpet ka, wen. Di mo kumaika, di ti pagsakitan tinakam, nagiti dadakil mo, nang runakin ni mamang mo. Sige, Lolo. Bye. Da ito telepono, Mami. Brian, papanamanan. Ay, sana kun nga intaltalat ni Brian, tatang. Apay nga mi na kinasarita yo da di alakay. No siyak lang at ati nakasarita na pakon. San ba yan nagbaliw na diyang alipyo? Awan mabalbalin na ngam nakarit. Kat da di ta Laura. Saan nyo ka di anak saritaan? Diyak na lagip. Awan ti damag, may papanit ti anak na. No si bibiyag pa lang, kat adan asawa na. Amangan no nakurkura pa yun, tibiyag na ita. Sigurado lagi ti data. No pa'y dadal na. Nga mamangan no saan na anausar. Dayta, ti pagbanagan dagiti nakurapay ng ambisyosa. Aging gayta, jak pala nalipatan ti amin. Sana na ita ti pagpungdutam. Madadal-dal daw mo. Daddy, naglaw ko asa na kaya tamangag ni mami ti pagsarsaritaan dakin ni Lolo. Kasla makaungat na adwa. Nay magtasan ka, anak ibyan. No saan dak ngay ramraman, sana ka makibalaat, Daddy. Kapapain kin ni Lolo. Ngam ti pagawatak. Kasla da kagunad ha. Ala, sana na dahi tati pakariribo ka, manak. Wan, Daddy. Napatpatag di pa nagadal ko panunutak. Wingayan.
kumusta nagtigagayam mo? Aglaloy ti dadya amayan. Apagbait lang nga makasarsarita kida, Daddy. Agpapada kami ngamin ama kumikom. Awan pa ni Maureen. Kadua naman nga tanag ti barakada na. Awagak man kadi. Nunadto ma, kaguranak mo singaag. Ngam nubaybay akmet latan. Panunutan na nga awan patig na kanya. Tawan bibiyang ko kinukuhana. Hello, Rosano. Mailip ka kadi kanyak? Ato, tinapipintas nga empleyada iti mall. Mabalino pa iti agpili ka dagiti turista naka-check-in iti hotel. Agtengan ti Rabi, ayan mon. Kaduak dagiti barkada. Ada kami iti casino. Agsugsugal kan. Paglingringayan lang. No daduma, agmamadyong kami. Yang pinadas mi man, ti umay iti casino. Agpadadan ka ni dati ama nagkasino. O sige, Sigurado ak. Pagsubangan mi mananda ito no dilawak. Las ka na madadaal na gito'y. Urayak lang, kintayag iti pa nakakita kiti na ito'y nakaad-ano ang droga nakalambang iti kwarto ni Brian. Adik, santi anak ko. Kasanon ti masakbayan na. Brian, apay asaan na kadengdenggan. Mami, Anda ni Brian, nakibiyangan nyo ka di manan ti kwarto? Ha? Dagiti droga? naskita na nagtaal na gito'y Brian. Sakbay nga agbalin kanan, anay nga adik. Saan? Saan ama balin? Ah! Brian, ar-aramidak na ito'y tadyak kayat na may sagmak ka anak ko. Madataal ti masakbayam no may gumon kay ti droga. Ngamjak ko kwa dagita a drugs, mami. Impaidulin dalang kanyak. Day taman ang tirason mo, idi. Pagsaritaan miya na imbag ka ni dadim ta ito'y. Nunas ka na paagasan da ka iti rehabilitation center. Aramidan mi. Saan, mami? Sa anak nga adik. No saan ka nga adik? Apay anagado a drugs ti duldulin mo iti kwartom. No di ka may suro. Dahito'y ti aramidan mi ka ni dadim. I hate you, mami. Brian! Kaguran ako ni Brian. Mabutang akon kadag iti aramidan ti anak ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Uslad tanadlaw ka. Nabayag ngaminan na yaknag na rito'y. Nagdagaya mapatpatak der abalay. Iti day japas at tibantay. Ganda ni payan malpas. Oh. Imaw rin do'y mawawag. Iya nga tatibagan. Hello? hello daddy. Sa dino ti ayan nyo. Itay pa nga ura kada kayo diti balay. Adda na panak. Ket mapanak iti balay da Atty. De La Cruz. Amok na taman ng tiran tayo kini Atty. De La Cruz. Na kayo kadya talaga tinmalaak, ha? Ne. Inidap na batan. Ti balay. May patpatakter. Akim balay nga ta. Apay adita pa'y tinapanunot na anag balaya. Tinalasin ko ti kutsi niya, Atty. Flores. Anya nga tati aramidan ay jay. Nadlaw na nga taan, ti mabangpango na balay,
iti daytoy a paset. Ket pampanunutin na asino takin kuka. Saan dalakid di amamati ang makabalay ni Laura iti kastoy akadakkel. Bernadette daytoy. Nakalagip man nga mawag. Hello, anak. Kalpas ti klasik, Daddy. Madama ti pa nagbasa kiti libro, kita nalagip kayong awagan. Nasapa kay may dito opisina. Isa saan ka nakasarita? Uray di rabi Saan tayo nagsarita? Tsak na puutan ti sa sangbatyo. Agteng nga ngamin tirabi hindi malpas ni meeting mi. Sa... Nasapa nag-green kayo, Dad. Narigat ti biyag ti negosyante niya. Ha? Inton masangop. Ipasyar ka. Kadwa tayo kuma ni Mami, tatlo na ragragsak. Sige nga, Rodan. Ang mga numasi nga kayo, Daddy. Okay, anak. Magananad ka. Bye. Oh. Nagdwa-dwa ak. Numan nugot ni Maureen na makikuyog kada kami kan ni Bernadette nga pasyar. Rosano. Inkarik kan ni Bernadette nga pasyar kunto inton sa anak ama kumikom. Kinid daw na, akadwada ka nga pasyar. Apay nga ramraman dak. Doa kayo lang ang agtimpinatag. Narunakan ka, Rosano. Saan nakapakan ano? Tsak kaya't ngagsubang ka, Maureen. Mabis lang. Saan ka magnagsubsubang? Ibagbagak lang tipod no. Amok! Saan na nga'y ayatan, Rosano? Sana ka napatagkan ka. Nilang Bernadette, tinapatagkan ka. Saan mo kumang ibagbagareta? Lumanghag na ka ni Bernadette. Masaktan lakit di. Kita, tilang rik na ti anak mo, tinapatagkan ka. Ingam siyak. Maureen, isardeng mo kuman ti panagin inom mo. Rosana, saan nakapawilan iti kayat kong aramidan? Agpakpakasiak. Oray maminsan lang. Okay, kita ito. Ngam Jack may pasigurado. Ang mga nukala at ngamin nga agawis dagiti barkada. Nakakita ka lang iti mabangbango na balay. Kasla mas daaw kaunay na balayan. Non niya agad iti nakapampanunutan daking balay. Ngayon pa tinagpatakderan na. Nga masino nga tatakin ko ka. Apay asyak ti pagdamagam. Anya kumatiam mo. Sana basta baknang takim balay tinay talaga baknang. Agarabit na pa iti kalsada mapanidjay manipod iti National Highway. Siyempre, baknang takin kukwa. Saan ang maaramid tinakurapay? Talagang masasinson ti San Cristobal tumadadon ti baknang. Ngam, awan to ti makaartap iti kinabaknang me. Wala balayang, gapo tada kayon ti makunakabaknagan a negosyante dito San Cristobal. Impatulod kanyak ni Norman, ti kaudyan aladawan ti may patpatakdar apas dak negosyo iti asideg ti business center dagiti Salva tatang. Nalawag na nga tugayam ti plano na iti abalay. Impakita na kanya kiti impasyar na kiti may sa apanganan ti maul iti Salva. Nasayat man no impasyar na kayo ni Norman tapno makaaliwaksay kayo. Awan ka diti amamuyo nakakita kada kayo. Awan iti panagpunag. Naglawa na iti amo. Uray nga't agmalmalam ka amang pasyar. Nakabakbak ng dalauna yan. Saan ka di na istorya ni Norman ken ka nga agpada kayo karag iti Salva ang nagpatakder iti kasde apasdeg ken
agpada kayo itinegosyo. Amok, tatang. Nalabit naira na lang nga nagpada ti plano. Angam, saan aday tati pa kasi kurak? Wan gayam, kumusta ti apo ko? Saan pa ya simbang pet? Isuan na ngayab ni Robert iti kadwana amang sapul kan kwa na. Ay na, saan latang anak? Apa ni Robert, ti mismo amang sapul iti anak yo. Ano mo ti mabalin na tangdanan? Kasta ti kinapatag ni Brian ka ni Robert, tatang. Ngam, nagtulagan mi amang bayad kami iti detective amang surot iti amin at ignay na. Nasayaan no kasta, anak. Nakagura kanyak ni Brian, idi pinuurak na iti lamlamang na droga. Pinilit ni Robert nga ipakitak iti doktor. Kat nagpositive nga droga. Adaras lagi di amalpas na itapas. Nagadot ang trabaho. Daw kan rabi iti pa nagtrabaho da abalayan. Nagsasaritaan dagiti stockholders ti pan nakaidaras ti pan nakalpas ti paste. Ada pay ngamin sumaruno a project ti korporasyon. Ni Mauri hindi nakamuwag iti dahi tabalayan. Katadapay ka no mapatagdara bagtorya. Anyaman na klase ti negosyo akasapulan dagiti umili dito'y lugar tayo. Saan mi apalabsen? Bagnang kailaw na yan, abalayan. Rumang laang. Kayat ko amabigbig ada kami asalba ti kabaknang. Inkarit ka ni Bernadette nga pasyar kunto inton sa anak ama kumikom. Kinid daw na, akadwada ka nga pasyar. Apay nga ramramandak. Doa kayo lang ang agpimpinatag. Naronakan ka, Rosano. Saan nakapakan ano? Tsak kaya't ngagsubang tamaw rin. Mabis lang. Saan ka magnagsubsubang? Ibagbagak lang tipot no. Amok! Saan na nga'y ayatan, Rosano? Sana ka napatagkan ka. Nila ang Bernadette, tinapatagkan ka. Saan mo kumang ibagbagareta? Lumanghag na ka ni Bernadette. Masakitan lakit di. Kita, tilang rik na ti anak mo tinapatagkan ka. Ingam siyak. Maureen, isardeng mo kuman ti panagin inom mo. Rosana, saan nakapawilan iti kayat kong aramidan? Agpakpakasiak. Oray maminsan lahat. Okay, kita ito. Ngam Jack may pasigurado. Pasig ngagkakangato apasdag ti negosyo ti masarakan iti na ito lugar. Kalpasan ti agdwapulo na tawen. Naglulupos na namin pinsan ti San Cristobal. Kas iti pasdag ti negosyo ni Laura ngagparparang ani Norman ti akin kuka. Dandani maten malpas. Kas iti pasdag negosyo dagiti salba. Dayjay na nga to pasdag. Kondominium ka no? Damag ko. Adwanti subdivision dagiti salba. Maragsakan nak. Tada ka dito'y balaya po. Nakapimpintas ka matan. Napintas ko kagayam ni Daddy no babae niya. Pilya ka niya. Gwapo ni Dadim. Kaing ingas mong agpaiso. Ngam natawid mo,
Ipanagmatmata ni Mamim. Kung nangarod dagiti gagayam ko, idinabiit pa'y anak kapulapol na. Naungot ka na dagiti matak. Niya, di mo ibagbagaday ta ka ni Mamim. Talaga asaan? Agpasyar kami to kadadadi kan mami. Naragragsak ko man o kadwada ka kin ni Lola. Day talaga yung manumadlangan. Sige, ited ko ti kundaway, tapno mapagustuhan ka, apo. Ada napintas nga ipadamag ko kada kayo kin na daddy, mami. Lola, imanugot ni Lolo Floro, akadwa tayong tungag pasyar. Kaano ka di dayta, Bernadette? Diyak pa mo tiksak tungal daw, mama. Nagkariak namin ka ni Bernadette. Sigurado pa sa anak ka makumikom. Kita ang magpaiso. Ang mga nukalaat nga adamiting yo. Tadintukat mapaay tirik na ni Bernadette. Daddy, agi na kayo mat. Amo mati ni Daddy Bernadette. Nakapat patiglaunay kan kuha na ti oras na. Kabailan day ta ni Daddy. Saan ka di, Dad? Noon niyatin ka rin. Tong palay. Ay, nalpasa ko na nangan. Sige, ituloy ito sa sarita. Masuronak. Amo ka ni Bernadette lang tinapatag katakwada. Pinanaw mo ni Bernadette. Kasanwa na mo madak dito eh. Ni Bernadette kinakadlaw iti kaawan mo. Makasingak lang itinaragsa kapag nagsasarita yo, iswapin manawak. Aging kakadi dito eh. Kaginom tinto naram. Mabalin ka di. Saan nakapakibibiangan? Bye-bye anak lang at yararamidag. Imay tayo dito tapno maipayan tayo iti panawan ni Bernadette. Ora iti dahito ilang agun taway. At ado ti panaglang ay mo akadom na iti barkadam. Subliamon da Bernadette. Sumarano akto. Morin. Ang mga numadlaw ni Bernadette, anak kainom ka. Nakapigpigsan ti hangin kan todo. Kapilitan nga isardeng ko ti kotse. Nasapulan gatang ni Robert ti anak ko. Ni Brian ti awagak. Adet, agrilingan ti cellphone na. Sapay ko matasong batan nak. Hello, Mami. Binabantayan naklagarudan ka dagiti detektibo yun. Awak kayo pa'y ngawak. Nakapigpig sa titudo kan angin. Agawin ka kuman. Kadwak dagiti barkada. Naimbag na saan na kami anasurutan dagiti detektibo. Numuna ta napaltog dagiti barkada. Anya? Brian! Brian! Saan ako na sinumbatan ni Brian? Kada ka no paltog dagiti barkada na. Ay, kumarkaro na talaga ni Brian. Ay, awagak ti may sa detective amang sursurot ka ni Brian. At damot gayam dagiti detektive a binayadan niyo amang surot kini Brian. Apay arimwar ka pa ilaeng anang sapul ken kuana. Awatan niyo kumatirik nakakas may isa nga inatatang. Angem, naira na. Ngagbagbag yung gayam dita. Kasanon, wadadakis ang mapasamakin ka. Mariripo ka naglauna yan. Diyan pa'y kitin ang muti aramidag. Ada ka no paltog dagiti barkada ni Brian. Ay, anya? Ay, apay? Panggap na ka diti makipinaltog ka dagiti detektive amang sursurot ka nakwada. Day tangar dinagbot ngag. Ina. Akit na yung baga, nakaawid ka mutlangan ni tabalayaw. Inawagak ti may isa detektive anang tulong kanyak tatang. Nagdanak ni Robert itinaramid ko. Ay na anak, delikado nga men, tinaramid mo. Ay doon maminsan, di mo to kuman ulitin na itaw.
Hello, abalayan. Amang ano nalipata mo, di nagtutulagan tayo kada Rosano, abalayan. Agkikita tayo iti baro nga opisina ni Rosano. Nagturunga ko ni Jay. Umaya ko, nabalayan. Sa dino ka di, iti ayan mo. Di ka tatibak ko na Leonardo na maman na tikadak dito kanya tinaduktalak. Abalayan, ada ka di pa? Awan na balayan, adak dito Damdamagat no sa dino ti ayan mo. Abay, adi mo sungbatan. Adak iti pasdag negosyo ni Norman. Anya? Anya ti kaadam dita? Imala tiwag lang dito sige, umaya ko dita. Ituloy tantun ti agsarita inton madamdama. Bye, abalayan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Di masyarak dito'y balay mo. Nalawag amang nagkotitimag mo. Tanapig sa ti signal. Tatang, maragsakan na. Tanasursuro yung matlangan ti agaramat iti cellphone. Nalaklaka ita na makapagsarita tayo. Ay, naanos ni Norman na nangisuro kanya. Ay, kagap-gapo na lang dito'y. Kat naayatan, nakakita iti pakabuklan ti San Cristobal. Ay kat nasayahan ang arod, tatang. Ay na, kalpasan ti Ado Agastos, Kaskadarigat, nang lukat matlangan ti pasdak negosyong. Wan, tatang. Sana nagpindot ni Robert iti pan nakapanunod na iti dayta negosyo. Nagkalatulong kada kami dayta negosyo. Ay, wan gaya manakaw. Ni Brian, simbangpot ka din. Awan pa'y nga ron, tatang. Ni Robert, awan pa'y man. Ano ka nung tinapatag nga sa sikaswan na? Ay na. Ay, baring adan tumot lang pagnakman ni Brian, anak ko. Relax kayo lang. Kasta talaga ti negosyo. Sana maiklikan ti panagkukompetensya. Kompleto, ti gadget na magatang iti mall. Kinumpetensya lang arudan da ito'y Norman ti call center ang negosyo ti korporasyon. Imulo na ni Norman na nakapanunot iti dayta negosyo. Naimbagit naigid dato ang nakapanunot na iti stockholders may papaniti dayta negosyo. No amukla ko maidi, ginatang tayon ti daga. Da kayo di tinanglapad kanyak mama. Ngayon, oray pa nalako gayami din. Nakapoy ni abalayan. Ay, wag gayam, ni daddy. Rugyan tayo kumantag sa sarita. At napapanan minton madamdama. Ay, pagka kula ko may tiusto ti katawak nga. Saanan? Ang mga namangagnak pa ni Mami Leonarda. Agata. No niya ti katawak. Kastaw na iti pungtot na si Magpat. Uray na napatalyaw ni Bernadette. Nagsardeng matlang, hindi nadlaw na ti apo ko na magpalpaliw kan kwa na. Basta. Kagurak na iti amarikrik-nak. Nung apay naman, nung makitkitak ni Bernadette. Nasakit din nakam ko. Iso ti adda ngayon ti atensyon ni Rosano. Visit. Nung apay akastuyak. Basol dagit nga agin na. Nagsaruno kami kini Lola si Mangpat, Daddy. Apa na rabyan kayo, Nay? Ado nga min kinasikaso. Amoyo? Desang patak ni Lola nga pungpungtot. Binugawan na pa iti katulong. Anya? Tsak mau awatan dagiti basbasawang na.
Ngam malagip ko na dakamat na tinagan a Norman. Lipate mo na ito, anak. Dagiti katulong lang ti kinagiddan ko ng rabi. Isumat arimwar ni mami tay. Nagkukuyog daman nga tan kadagiti barkada na. Amangan no ang dala tinabuluan na pasken. Apesan na kayo akakuykuyog, daddy? Amumatan kanyak. Pasing a negosyo ti pampanunutek. Idumduma da ito'y a subdivision. Anda dagiti mga nga uni ti tumatayap. Agdua-dua aki din no mapagbalin ko a subdivision da ito eh. Ngam, ado matigim matan. Iso ngayon yun tipan nakabangon ti faktorya. Tarigagayan dagiti tao ti nauli magkapanagbiag. Kaya tarigagayan da ti agna di ti kastoy a lugar. Inawis kayo dito eh. Tadda na patag ang bagak ka na kayo, mama. Adda ka di problema kadagi di negosyo, Rosano? Saan na kumakagure ti dahito ng ibagak? Nasangputan ka no ni Bernadette ti panagungungit yun di kalman. Naimang, tanay liklik ko pagsaritaan mi da panag. Uray ni Maureen. Amok anangag na ti panagungungit ko. Inkisim kanyak ti katulong nga agin inom iti kwartuyo. Simangput ka din. Parbangon siguro ni tayo makasangpan. Kat, nagkapuan namanan. Sigurado, anong kukuyog naman ang karagiti barkada na. Napanmanan iti kasino. Ay talagsay sayang iti kwarta. Mama, kinayatyo ani maurin ti asawaag. Saan nakapabasulan, Rosano? Nagrabi ikan asim mangbat, Brian. Kastoy tibiyag dito yung Amerika, mami. Kanan niya ti pagdanagan nyo. Naalibtak dagiti baybayadan nyo a detektiv. Masurutan dalata, oray sa dino ti papananami ka dagiti barkada. Gaputa saan mi akayat amay sagmak ka. Oray ni daddy, awan pa'y. Ado tinapatagnas asikasuan na. Saan ka diya mabannog, mami? Lumakayon ni daddy. Para iti masakbayam. Kat dayta ko mati pampanunutam. Mami, numakusunaraan dagiti barkada dagi a detektiv. Pasensya kayo, nagpipinaltog da. Liklikam ngaminan dagi jay abarkadam. Amang ano isuda pa iti pakaisagmakam. Numaisag makak, basol yun. Dagi jay a detektiv, ti pakaisag makak. Anyamot ni daddy. Mga turog pa lang. Hello, Dad! Ammo ka na singag titurog mo taparbangon kaya nagawidan ka na iti barkada. Amok, Daddy. Nakita na ka dagiti barkada kiti rabi eh. Ano ti problema yo? Kat agpada tayo lang. Adda pamilyam. Imbis ko mga ipay mo ti panahon mo iti anak mo. Nagpatpat nagmad dagiti bisyom kan dagiti barkadam. Awan karbagan niya mang balakad kanyak ta nakarkaro pa iti ramit yo. Pastos kang agsungsungpat kanyak mauli. Mabuisit akman kada kayo, Daddy. Bye. Hey, marigatan ako na mga alay ti turog ko iti kastoy. Iti pa'y larabi na pudot ti olok. Sinong basong batan nakit din ni Maureen. Dakkel ti abag ko iti kasino iti rabi. Masabol makasugbutak. Anya nga ta tinasayar nga ramidek. Kapilitan na mangirwarak pa ilang iti kwarta kiti bangko. Sa bagay, dakkel ti ornong ko. Kunak napasig na ng negosyo ti pampanunutan. Dahil ti pagkunaa, manapatag ka kanyak. Amangan numamati ha. Masapo lang mamati ka.
Nundi ka rumori tangal daw. Sukuran ka ijabalain ton rabi. Nalpasan na rin mo arak. Ngam tapno di ka masinga unay. Uray taado matibakan ti ayun ti titikondo. Ijay tulatan ti pangdanunam kanyak. Nasaysayat mo yung agpweso. Oray masapan to na rumwara kiti opisina. Oray, tawan mo't meeting ko itangal daw. Nakapimpinta sa talaga ti apogok. Wano, ada ka di pakaragsakam. Talagang hadda, Lola. Imawag ni Daddy tay. Kat amangan numarabyan da kano kini mami nga gawid. Nagkuyog da? Abay ka no? Siyempre, kaya't damat kang date. Kung naklakit din no anya ti pakaragsakam launay. Lola, no naragsak dagiti tadakkel ko, naragsakak mat. Makumikom sa ngamin unay ni Daddy kadagiti negosyo yu. Isungawan unay panawan na kini mami. Agpala sa klabi, ta ituloy tanto ti agsarsarita. Ay, numasangom, rumuar tayo ton madamdama. Kunak kini Daddy dayjay. Diyan ka muna niya talaga ti problema kadagiti tadakkel ko, Lola. At na napatay nga pagsaritaan ta. Na mabalin para iti anak ta. Anya manan ti may panggap ka ni Bernadette. Talaga ka di nga isulatan ti pampanunutot? Dumnag ka kanya. Adda ka sa pulan ni Bernadette ti panawan mo. Ngam dagi di barkadam. Ti dakas na kan ka. Ti bukod mo lang arik na tinapatag. Nagbidot ka. Patpatgan ka. Orbod! Di nakalilawan, Rosano. Gaputad adalaan ang masakit anak. Pangasim. Ngamuk la kumaday talaan ti ibagam. Sa anak la kumana si mursurot kan ka. Wisit. At niya ti mapaspasamak keng ka, Maureen. Kagurgurak ni Rosano. Kagurgurak! Apayan niya't nagsubangan niyo? Pinagusto kini panangawis na kanyak. Ngam gayang, gapulang ka ni Bernadette, ti pagsaritaan mi. Paisardang na pati bisyok. Rombang kumangamin nga ipay mo ti panawon mo iti anak mo. Oh! Huston, Daddy! Binugkawan nak. Agpapada kayo amin! Pagtitinulungan dak! Matayak lang kuman! Maureen! Maureen! Oh, nakaguran. Talaga asaran na may dindag. Ngam, aging ka dito. Masabsabidungan pa lang ti panunot na. Naimbaga pikat yu, Lola. Naglailo lakit din ti apogok. Napintas sa akin ti tiriringam. Nakaragrag sa kag, Lola. Gapo ka da Daddy kan mami. Inawagag ni Daddy di rabi sakbayan na turugan. Imienda ka no kini mami ti kondo. Talaga nga impay-pay suday ti nag-date. Mapugtot ti pampanunutan niyo, Lola. Mabaling niya tapay ang mata nakiti kabsan? Anya? Pilya ka kayat Bernadette. Basta, naragsakak para ka da Daddy kan mami. Dayjay ti kahit ko kini Daddy. Uray makumikom iti trabaho na. At dalat na panahon na kada kami kin ni mami. Gapu, tapat-patgan na kayo unay ni Daddy. Ay, manipod na imula dagiti Melina kan mahugan ni namindwa na nakapaglakwag. Kat tinaglakwag, pinangpatariman ko iti balay ko. Dadakkel manen nagiti patubong ngayon mula may kini-eman iti. Ado man gaya man ti bunga dagiti prutas. Ay,
Agburas kami to kini Eman nitong Sabado. Malaksit iti tangdan na ibingayak to pa iti paglakwak. Anyan. Lahat nga iniriyagan nak na iti asalaksak. Sa nagbatay itinatay asangati kayo. Hay! Shoo! Anya ka na sa laksak. Anta ka no ipartan. Ano ka agad? Adula amin. Kagangay nga tama ti kasta apa nagsauda. Pinapudlo na, mama. Siya lang tinaturog iti kondo. Nagulbud ka kini Bernadette. Kasta unay aragsak na itay bigat. Inararakop kan inagagkanak. Diyak kaya tamaamuan ni Bernadette na nagsubang kami kani Maureen. Kaya't ko panunutan na anaragsak kami. Anya nga min tinagsubangan niyo. Tinagura na ti panangibagak na isardeng na kumantibisyo na. Kat, sa dino nga ron timyanan na. Diyak ka mo. O awagak ng saan nakasumbatan. Mabalin, may tayo nagtibarkada na. Awagak man kat din ni Daddy. Siya kunti mga awag kiniabalayan. Kan adapay kit dinapatang nga ibagat. Sasaron mo kayo ang mga awag kanyak. Saan kayo asumpatan? Agpapada kayo amin na di mga ipatpatay kanyak. Makamuditan di pagtungpalak. Tahak tiyag pataray. Ada masabad ka. Nagparte sa lugar. Kapigtiman ni Itay pa ilang alangayo ti mariribukan, mami. Saan na kayo kadi asinong batan ni Daddy itay inawagan nyo? Saan nakasungsong batan? Si Mang Patsamat ni Sir Norman. Isu kumat inawagan nyo. Ang mga no nagkuyog da. Kanayon mo't ngaminan ang marabyan nga gaw-awit. Ado ka no ti as-asikasuan na unay. Yung rabi uuna yan. Numero ti cellphone ni Dadim ti umaw-awag. Hello? Saan na ni Robert dayto eh? Pulis? Pinaltugan na giti nakadungparkan ko, ana. Dead on arrival. Saan? Saan na pudnoan na tayo ni Robert? Daddy! Sige, sir. Umay kami anagos dito ospital. Bye. Umay kan, Brian. Itay niyo ospital. Sino man dagiti ng patay kini Daddy? Agbayad da itinangina kanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sabi nung nga talaga tinapanan ni Maureen. Itay pa nga awagak. Naawagak amin na nagagayam ni Maureen. Saan da kano pa yan nakikita? Sabi nung nga rin ti imyanan na idirabi. Kuna ni Daddy api manaw kanumat lang. Imawagak pa yan iti hotel. Saan kanumat ang nag-check-in ni Jai? Matanagan ako. Amang no anyan tinapasamak ka ni Maureen. Di telepono. Siya kung ti magsumbat, mama. Amang no ni Daddy deta. Salva Residence, hello? Pulis kayo? Anya? Ni Maureen? Na-disgrasya? Anya ka, Rosano? Na-disgrasya ni Maureen? Sa dinong ospital, sir. O, sige, sir.
Agyaman ako na. Bye. Mama, mapantay iti ospital. Unconscious ka nun ni Maureen. Awan po nang entray dito ospital. Tiambok, makumikom ka lang ka dagiti negosyo, Robert. Saan ka matgaya man na makasangpat si bibiyag? Apay si kapay tinakapasamakan da ito. Nakasingsingpat ka. Apay pinanawan na. Nagdakil ti problema ka ni Brian. Sa kastoy pa'y tinapasamakan ka. Daddy, kumusta ni Mami? Ang dapay lang iti emergency room. Nakaragragsakak pa'y langit ay bigat. Apay nga minasan ka nagkuyog ka nagawid. Diya ka mo, nakasano nga ilawlawag ko ken kati amin, anak. Anya di kaya ti asawan. Ayan ni Lola. Nagkuyog da ka ni Lolom anak pa ni ti Chapel. Mapan ko danunan ida, Daddy. Ikararagak ni Mami. Asapay lang kumata maispalmat lang. Diyos ko. Ispalan niyo kuman ni Maureen. Di ipalupos asuminan. Tapno maator dagiti bindot itinagbaatan may nga kasawa. Diyak nagayatan na ito yan napagting na. Anak, apay ngagsangsangit ka? Ada ka didaka sa napasama kini Brian? Tangtangan, awanin ni Robert. Ha? Niya? Saan ka nagiti pa nakabagitilindag? Ada ka nung nakakita ang pinaltugan na iti lalaki anak ka ditong par ni Robert. Niya? Agam, apay? Sino nagidya ng patay kan ko na? Ay, nanak ko nagsingpit ka asawam. Agi mimbestiga pa lang nagiti pa nakabagitilindag. Iti muti-muti pa mapatay tatang. Diyak pa'y nakasarita ni Brian. Saan nga nagtagari? Ang luluwalatan. Ay na. Nagkasangmot na ita na napasama kiti asawam. Nakasarita ko nagiti kakabsat ni Robert. Masapul ang may bayan iti hostisya ti pan nakatay na. At nakanipay Serbina. Sana na may supli ti biyag ti asawak tata. Anak Sige, ko. tata. Kastapay, ano pa'y di asikaswag. Umawag ang tumanin. Sige anak. Ay. Unayain. Kasla saan na nakapapati apatayin da ni Robert. Nakasingsing pa ito. Ay, Diyos ko. Anya itaan ti pagtungpalan ti biyag dalura ken Brian. Naskan ka no ama si kaso at agos ti panakaitapon ni Daddy. Dahita ka dilang timbagada, Mami. Baybay ang dalatan ti panang patay dagati managdakdakas kini Daddy. Makaamon dagiti panakabagitilintag iti dayta anak. Kasta ka dilatan, Mami. Saan amabalin? Sa pulak dagiti nang patay kini Daddy. Katsyak mismo timang patay kadakwana. Saan? Tiyak kaya ta maisagmak ka, Brian. Napukaw ko ni Dadim. Sa kalpasan na. Anya ka kadi, Mami. Kasla saan na napatag ka na kayo ni Daddy. Sana po no dayta. Kasta unay apa nagladladingit ko iti pupusay ni Dadim. Tiyak namnamaan da ito yan napasamakan ko ana.
Gapo ka dagijay ang managdakdakas. Iso ang masapul ang matay daman. Anya lakit din nagitipaspasamak. Kung kunakidi ang nagasat, ni Laura ang nakiasawa kini Robert. Tabak nang kanasingpet, tinatumpungan na nga asawa. Ni Brian lang tinagbali na problema na. Ang umita, ay, natayan ni Robert. Ay na, ang mga nuad-adan na di maiturong ni Laura ti apukok. Ay, Diyos ko, ay nasinigla ko mati ayan na. Mabalay na makatulong kamang disiplina kini Brian. Kulap ti doktor. Ano sana makapuot ni Maureen iti lasod ti 24 nga oras. Ket madanagan na. Ni Bernadette ti pampanunutag. Kasano nga ilawlawag tayo ti amin. Sana mabali na matay ni Maureen. Kasaritak ti doktor ang mga asikasokan ko na. Dahil tatimbaga na, mama. Aguray tayo ti 24 oras. At dapan nakakonsensya kiti napasama. Dubinaybay ako malatang aminan na naginom. Kanang ipapas iti sakit tinakam na. Si kamot ngamin Rosano. Mama, kinasaritak anasaya at ni Maureen. Oh, Daddy, pasensya ka yan. Sapay ko mata sa andak akagura. Di mo nituloy, Rosano. Basol ni Maureen ti amin. Basol ko. Ngam tinapatag kita. Isot pan nakaispal na. Awan sa baling aramidin tayo. No sana ti mangipasnek ang mga kararag. Asapay ko mata maispal ni Maureen. Mami, again kayo kuman. Sanda ka panpanawan. Patpatgan kayo, Nay. Bernadette, Daddy, nakabuhat ko man ni Mami. amin tayo. Tarigagayan tayo ti pan nakaispal ni Mami. Anak, ada kahit kong ipunukan ka. Ano day, Chay? Nas ka na mamam na ito'y tapno sa anak to asidiran. Nagilimadakan ka. Sana puno nga imyan kami iti kondo. Nga magpada kayo asan kayo nagawid. Siya klaang ti imyan iti kondo. Gamin, nagsubang kami ka ni Mami. Pinanawan nak. Anya tinagsubangan nyo kini Mami. Kinasaritak iti limpyo. Imbaga, ngembes nga ado ti busbusen na panawan ka nagtibisyo kan barkada na. Ipaay na langan ti panawan na ka. Saan na ka naawatan kat kinuranak? Saan nyo pabasulan ti Baguio, Daddy? Disgrasya ti napasamak. Sapay lang kumatagbiag pa ni Mami. Sapay kumaper natin. Patpatkin kayo ka ni Mami. Matanagan na ka. Nakurang langan na talo nga oras sakbay tintuding ti doktor. Nusan pa'y lang makapo ti Maureen. Kat... saan na mabali na matay ti anak ko. Daawag niya Abalayan. Hello, Abalayan. Kasta unay asangit ni Bernadette na nadanon ko dito'y kwarto ni Maureen Abalayan. Sa dino dayan mo. Adag dito'y balay. Nabartag ka. Napatpatag ti kaadami ti sibay ni Maureen.
Madanaga naglaunay. Yang kayat nga dadaga sa mabasa makinanak ko abalayan. Isardeng mo Ginom. Saan ang makatulong day ta abalayan? Umay ka dito ospital. Sige, sige. Umayakon. Sakbayan ay tabon ti bangkay ni Robert tatang. Impaka mo dagiti pa nakabagiti lintag, anabigbigan dagiti nang patay iti asawak. Kamang da kano iti sindikato. Ay, nasayat ano kasta anak. Andan naglawagan, di pa nakapatay ti asawam. Ngam, madama pay lang nga sapsapulan dagiti pa nakabagiti lintag ti paglamlam manganda. Ti pakas na awak. Maapay ang pinatay dagiti managdakdakas kat nagsingpad ti asawam. Amang ano na pagbidot ang dalaang tatang. Ngam, mabiglig ang negosyante. Diyak mo. No, dapay sa bali ang motibo dagi jay ama nagdakdakas anang patay iti asawak. Amo yu ti may sapay anamuak. Naisaga nagayaman ni Robert ti last will and testament. Ah, ay, talaga ang negosyante. Basta, nasaganaan na, ipapatay na. Kaslakas na tatang. Kunangarod dagiti pulis. Nga mga no adda pang tay ti biyag ni Robert. Adi na naibagbaga kanyak. Ngam, sakbay ti pan nakapapatay na. Kanayon ama kumikom kadagiti negosyo na. Kaya titimangan ni Apple, Mami. Yukisan kayo. Sana ka makapangalan ni Prutas. Si Kano kahit matimangan ka na kita. Agawin kan. Diyak kahit na mapuyatan ka. Ah, Bernadette ha. Uray ta na ispala ni Mamim. Isisarek mo iti pagadalan nitong bigat ti panunutem. Uray ti pa ng suko ni Daddy kanyak. Uray mo di tarwar takasaritak ni Mamim. Sige, Lola. Mami, panawan kayo, Pay. Maurin. Nadabasol ko itinapasamak. Naimbag na mo, Dad. Ngam sana ka makapagsarita iti mabayag. Urayan niyo makaimbaga sa nagkasarita. Agyaman naklaunay, Chief. Diyos ko. Agyaman naklaunay. Naipayan matlaangan iti hostesya ti pan nakatay ni Robert. Ngam, naragragsakak ko ano si bibiyag pa. Pulis ka dito mawag, Mami. Wen, ni Tiniente. Ti mangidada uloy ti pan nakaimbestiga ti kaso ni Dadim. Natiliwan dagiti suspek. Sana makaanay, ti pa nakabalo dalang. Biag damat laang ti pagbayad da. Nakabalod dan. Di mon isagmak ti bagim. Sandak ang malapdan iti kayat kong aramidan. Amuyo ka di, ti may sa asuspek. Kat ama ti may sa akamang tigang anak kalaban mi di. Natayan ni Dadim. Agsingsingpat ka kuman. Mahasi ka kumabat kanyak, anak. Kayo lang ti kayat ko akasarita, Mami. Diyak pa'y kayat na makasarita ni Rosano. Ado, ti pakakumikuman ti asawa ang Maurin. Iso asyak pailaan ti makaamukan ka. Kastamat niya, Rosano. Kwarta lang tinapatagkan ko, ana. Maurin, Uray ni Daddy. Saan ko pa'y kayat na makita? Kakurak. Sana kumana disgrasya. No di na pinagpungtot ti kastahuna. ti panagimbag mo kumatipan mo doon. Liklikang pailaan tagpungtot. Mga luksawag na uray, Mami. Awan ti mangipatpatag kanya. Saan na pud no dayta? Saan mo ka di amarig na? Ti panangipatagdakin ka? Napatag ka ken ni Bernadette. Ano mabalin?
Saan kumapaya sumrek iti pagadalan? At dagayam negosyo yo kini dadi iti Pilipinas, mami. Sumat lagayam ajak nakikita ni Norman. Naitantan ti panagawid na iti Pilipinas. Gapo iti panakatay ni dadim. Kan kasapulak ang mga sikaso kadag iti napapatag abanag. Sakbay nga agawid tayo iti Pilipinas. Anya ti kunayo, mami? Gapo iti panakatay ni dadim. Ingkadang ko nga agawid tan iti Pilipinas. Saan? Jak kayat, mami. Saan dak ni ramraman? Dak kayo lang ti agawid di jay lugar yo. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.